Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela dela, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. Hende no ta birando loko dilanti Crown. Keda pendiente pa mas informashon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, Ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno, yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Seita Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bon Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Seita Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Seita Goza cu Seita Join y gana premio cu Seita Conoce bo isla cu Seita Creando conexion cu Seita. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Insta Cash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Ban Catochi uno. Ban Multi X Lucky tres. Ban Mini Mega cu Mega Plus. Ban Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Shownan, un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá, manera semper, un felis merdia, un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, mi tin e restaurantnan, e mihónan pa bo awe den Enfoke pa bo bai kome. Redfish ta warda bo. Nan ta habrí di djamars pa djadumingu. Djaluna nan ta será. Nan tin piská fresko pa bo kome, kalkó krioyo, kabaron, tur kos prepará nèchi. Nan ta keda na Orange Plaza, number di telefon dos ocho sero, 66 66. Lunch i dinner aya na Redfish. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Nan ta habrí, nan tin kumindanan pa diesun sinkuenta. Bo bai awor aki bo ta hay'é. E ta keda nèt banda di e pumpstation di Kaya Grandi. Bai ariba, bo ta haya Lifeng na bo man robes, anto eiden bo ta haya Aroneis ku bo kuminda ku ta kuminsá na diesun sinkuenta saká bo dilanti manera bo ta mir'é. Wendy's tin su salada, e tin su baked potato, su galiña hasá i su sandwichnan sabroso den combo òf su so. Restaurant bo bin come den i su drive thru tambe ta habrí. Kow Loon Restaurant ta keda den Emmastraat ku Ranchostraat na eskina ei. 582 49 50 pa bo yama hasi bo pedido pa bo kuminda. Nan ta habrí henter siman, djamars nan ta será. Mi ta invitá bo, hiba e muchanan den fakansi bai kome na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Habrí tambe tur dia ku eksepshon di djamars i nan tin nan special tambe pa bo. E special ta warda bo awe na The Grand Fish, dos ochenta, diesinko, diesinko ta nan number di telefon. Nan tin un menu kompleto tambe pa bo aya pa bo kome otro kosnan ku no ta special. Special ta te tres or. The Grand Fish, Coral Plaza. Subway, eat fresh, eat healthy. Saboreá un salada, un wrap òf tambe un sòp ku ta bin den diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Bin un ratu bo dilanti nos ta prepará bo sandwich, bo wrap òf bo salada. Nos ta warda bo tur kaminda rònt di nos isla. Eat fresh, eat healthy. Subway. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano, net pa nort di Retonde di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habri tur dia ku eksepshon di djamars i nan ta habri seis or dja tardi ku un tremendo sena masha nice mes ku un baha di solo sintá ariba e pir aya na Marina Pirata. Pasa bishitá nos un rato i saboreá bo kuminda aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo. Bo por hunga bo loto di dia tur dia cu dos florin so bo liña ta na awa. Bo ta hunga bo mini mega plus. Esey ta djabierna y tambe djamars y bo por gana hopi placa. Bo por hunga bo loto cinco tambe por. Ku kuater florin, djaranson i djasabra bo por gana hopi plaka. Wega di katochi bo Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí, anto e mashin mes ta saka e ganadó. Bo por hunga tambe bo Big Four, bo weganan di Lucky Tree i katochi. Pone Multi-X riba dje, multipliká bo premionan ora ku bo gana ku e weganan di loto. Tambe Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba, 586 8989. Si abo tin un grupo di hende of bo tin un grupo di kolega di trabou, bo ke tin un evento of bo ke traha ku shirtnan uniformá, nos tin tur kolor, tur size, kantidat ku bo ke i nos ta print loke bo kier. Esei ta na Marichi Printing, 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, na habri for e trempan shetor i mei ku un kofi Amor Perfecto, ku un desayuno di kita sombré. Tremendo desayuno. Awor merdia bo ta haya tambe bo lunch, bin almorsá, bin lunch na Eden Garden na Piedra Plat. Te ku seis or dja tardi bo por pasa komo pida bolo. Saboreá algun kuminda ku nan tin, bebe un te, un kòfi i kombersá un ratu. Nos tin un sekshon privá tambe pa nos hendenan ku ke hasi un aktividat. Tur esei na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta habrí for di trempan, for di sinku or di mardugá, pa bo bin hasi ehersisio i nos ta habrí te ku dies or di anochi. Hopi mashin sufisiente pa tur hende train sin ku nan mester warda un mashin keda kla pa nan tambe por usa. Bin bishita nos di mardugá pa asina bo tambe disfrutá di e ehersisio ku tin ku e mashinnan di hardcore. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip, number di telefon shete 37 39 39, pa asina nos tent bo glas di outo, tent glas di ofisina, bende bo bo seat cover, bo stuurwiel cover, bo seatbelt cover i adultonan mayor ta haya extra descuento na Sha Wheels and More. Tambe bo por reserva traha afspraak na 731 8198. Bingo Aruba, Tur djadumingo tin bingo. Cinco dja tardi abo por hunga bo bingo y gana placa. Den temporada di vakansi den un ambiente familiar semper ta dushi pa hunga bingo y gana placa. Prome cu wegi bingo ta saca dies bola di suerte. Anto si un di e bolanan aki sali den e streep di ganadó ku ora bo gana bo bingo, bo ta haya extra plaka ariba bo premio pa kada bola ku abo saka. Esei ta Bingo Aruba. P'esei, kumpra bo Bingo Aruba, hunga tur djadumingo, gana plaka i un ambiente dushi di famia i di kolega ora di hunga bingo. Serbes Balashi ta pa kòrá ta nos serbes nashonal. Bebe bo serbes Balashi, baha e kalor ku tin. Pringles ta potato chips, hopi gustá, esun mas gustá. Den su bleki nèchi pa asina bo saboriá diferente sabor di barbecue, cheddar cheese, tur e smaknan aki i tambe di ranch nos tin pa bo. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega. Den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell pa bo aparatonan, bo radio portátil, bo flash i tambe bo remote control. Purina ta e kuminda di kachó yen di energia i vitamina pa bo maskota. E dog chow masha popular i gustá pa e kachónan. Hopi dushi mes e kachó ta sabori'é saka su lenga lembe masha sabroso mes. P'esei, kumpra bo dog chow. di Purina pa asina bo kachó tambe biba salud. Lucho Towing ta tackle bo auto y yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Hasi uso di nan servisio pa tèst di sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tur esei nos por hasi via bo sanger. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku adultonan i turista ta bishitá pa hunga nan wega di mesa i wega di jackpot. Molen tambe ta warda bo. Molen Tin un ambiente te ku tres or den siman i te ku sinkor seis or den fin di siman. Bishita Molen i disfrutá di e ambiente ku tin i pafó tin un trùk ku bo por kome bo basket, bo burger, bo nacho, tur kos nos tin i nos ta prepar'é pa bo fresko fresko bo dilanti. Footfed i Birkenstock ta kaminda ku abo por kumpra bo sandalia, e Finn Comfort, e Birkenstock, e Caprice. Bin nos ta pas, nos ta midi bo pia i bo ta pas bo sandalia, bo sapato, bo slof pa keda fit fit na bo pia manera mester ta i pa bo kuida bo pianan tambe. Tur esei ta un servisio ku nos ta duna bo na Footfed i Birkenstock riba LG Smith Boulevard. Tambe mi kier acorda bo cu bo por haya un servicio di massage di pia, un spa salud pa bo pia y pa bo man. Disfruta esaki na Backstage Salon. Traha bo afspraak awe mes na 583 35 11. E manicure y pedicure tambe nos por haci pa bo. Reserva awe. Aruba, mi kier acorda bo riba cushina di Tucu, cu tin su specialnan tur dia. Tuma contacto cu nan awe na number di telefon 568 85 66. Pariba di Cheng Supermarket na Bubali, bo por yega nan, anto e ora ei bo ta busca bo cuminda, bo special cu nan tin pa bo, cushina cu hopi amor. Un persona cu hopi experiencia den cushinamento di cumindanan local y crioyo. Bo stoba tambe t'ey. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu Crown ta warda bo. Si abo ta desea di cumpra algo, bo no tin e placa completo, bo ta bay na Crown, nos ta financia bo loke bo kier. Sea bo frigidaire, bo freezer, bo flatscreen, bo mueblesnan, tur esei nos por yuda bo kuné aya na Crown finansiá bo tur kos asta 100%. Aruba kòrda riba Gloria, bo bishitá Gloria, bou dje dak di Gloria bo tin sufisiente kos pa bo disfrutá di momentonan spesial. Un parkelot amplio, Bo tin IMAX, The Movies, pa bo bin wak bo pelicula den VIP of tambe den un sala normal. Tambe nos por yuda bo cu bon cuminda na Olive Garden, PF Chang, Sizzle, tambe cu tin un sports bar. Bo por haya fo'i trempan bo Starbucks cu bo koffie, bo te, bo desayuno y Bo por invita hende bin topa bo pa un meeting einan trankil, pasobra bo ta bin ku bo laptop of ku bo kualke aparato ku bo tin pa bo traha i nos ta permiti bo un mesa ku wifi mientras bo ta saboria un te, un kofi, topa bo bo hendenan etcetera aya na Gloria. Tin Gloria Market, un luga kaminda bo por hasi shopping trankil ku kosnan di kalidat na Gloria. Tambe kòrda riba Stay and Play, kaminda muchanan por hunga i disfrutá momentonan hopi dushi mes. Tambe na Gloria bo ta haya Lettuce Eat, ice cream i Pizza Pizza. Tur eseinan ta lugánan dushi pa bo saboriá bo kuminda na Gloria bou di un solo dak. I kòrda tambe ariba loke ta e. E lo kòrda tambe ariba nos otro e restaurantan ku nos tin pa bo i tambe mi kier a kòrda bo ariba loke ta La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. E temporada di fakansi tambe ta momento pa bo kumpra bo paña pa e aña eskolar nobo, uniform. Kets, meya, tur tipo di paña ku bo ta buskando bo ta haye aya na La Moderna. Si bo ta un hende kurpa yen, bo ta kurpa delegá, bo ta largo, bo ta kòrtiku, nos tin bo paña. Tantu pa hende hòmber i hende muhé. Nos ta bende tela, nos ta bende kòrtina pa baño i un kan sèrbètè, un kantidat di kos mas ku bo ta haya aya na La Moderna kaminda chipi chipi tine. Bou di un dak tur kos t'ei. Do It Center i Super Do It Center ta warda riba bo tantu na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Materialnan di konstrukshon ku bo ta buskando, lata, biga, plywood, tur kos ku bo mester, nos tin nan pa bo. Pego, sement, mashinnan pa drai sement, Pasa serka nos, tur kos pa instalashon di koriente nos tin pa bo. I kòrda ku na Super Do It Center tambe tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Karni, berdura, fruta, pan, belèg. Yega serka nos na Shaba pa nos atendé ku bo kosnan i shop by Goal aya na Super Do It Center tambe. Un 25 ta e number pa adultonan mayor. Si abo ta un adulto mayor, kora bon ku nos ta ei pa bo pa skucha bo, bo no ta bo so. I nos ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa nos grandinan por disfrutá. Wing Tun Home Center, E lugá aki ta bende bo bo Labamano pa bo baño na kas ku bo kashi di bo baño na kas. Nos ta bende bo tambe e kashi di kushina, tantu pa pega riba na muraya komo tambe pa pone su wasbak aden. Bin bishita nos aya na Wingtun, kaminda bo ta haya tambe bar di kwartstone, marmer òf granit. Bin bishita nos na Wingtun pa bo mueblesnan. Nos tin tur tipo di muebles. Nos tin awor aki layaway plan, bo ta paga poko poko sin interes ariba djele. E prijs ku bo ta mira, e prijs ei e ta keda na Wingtun Home Center. Nos tin pa bo tambe tur loke ta weya pa kushna tur tipo di kuminda. Glas ku kelki pa sirbi tur tipo di bebida. Tambe na Wing Tun Home Center bo ta haya si bo ta desea e tur tipo di tayo pa sirbi tur tipo di kuminda. P'esei bishia bishita Wing Tun ku ta warda riba bo net banda di Top Car na Playa na Rudolf Arendstraat. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buskando un airco nobo? Bai Cool Squad bai buska bo airco nobo. 568 95 93 Fria bo kamber ku un airco di Cool Squad na San Nicolas. Nos ta deliver pa bo y nos tin hasta special awor aki ku free delivery na Cool Squad. Auntie Ann ta bende bo pretzel sabroso. Saboria bo pretzel aya na Auntie Ann na Alhambra. Bo ta haya pretzel dog, bo ta haya di jalapeño, bo ta haya tambe e pretzel di cinnamon, di keshi. Bishita nos, nos ta warda bo aya na Auntie Ann ku tin su special henter luna di juli i nos ta keda na Alhambra i nos ta warda bo. Candle oil e miho azeta, e boter kòrá ku e tapa preto ta warda bo den tur supermerkado. E miho azeta pa motor di boto, motor di outo, pa transmission etc. Bai busk'é. Boter kòrá tapa preto. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Kumpra bo sorteo di diario Super Four i Super Five i strika plaka ku Bekwin Lottery. Ecotec ta pone bo barinan residencial y comercial y nos ta piki tur bo sushi bay cune. Tambe Ecotec tin e bakinan grandi pa bo haci limpieza rond di cas. Esey ta e servicio di Ecotec. Taco Bell hombo sabroso e fast food di mas barata esun di mas dushi di Aruba. Saboria bo taco, bo soft taco, bo hard taco. Tambe bo ta haya bo flauta. Kòrda ku tur djamars nan tin e Taco Tuesday, anto bo ta kumpra bo combo i bo ta agrega un taco pa solamente un sinkuenta, un florin sinkuenta sèn. Taco Bell na Noord, Sasaki, Santa Cruz y Kinikini Building patras di Corte ta warda bo. All to Car tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku All to Car ta kaminda bo por kumpra bo outonan eléktriko. Nos ta finansiá bo kompletamente via bo banko di preferensia. Bin test drive bo pick-upnan bou, ku awor aki a bira un ganga i ta Subi kaya na kantidat pasobra e preis ta hopi bon mes. Mira kuantu tin riba kaya pasobra e ta un bon pikòp i e preis tambe ta bon. All to car tine pa bo. Dolce Express tambe ta warda bo. Kòrda bon ku Dolce Express ta ei pa bo pa bende bo e pasta. Abo mes por krea bo mes un pasta na Dolce Express na Palm Beach. E ta keda pariba di Local Store na Palm Beach habri For di djesunor i mei te ku djesunor di anochi. Pues di di merdia, djesunor i mei, te ku anochi djesunor, bo mes por krea bo mes un pasta. Saboriá e pene, e fettuccini, e linguini. Yama awo na number di telefon 566 35 85 i nos ta prepará bo pasta pa bo na Dolce Express. I Kampion Self Service tambe t'ei. Mochi di champou ta warda bo. Mochi di champou ta warda bo na Kampion. Nan tin pa bo tambe mochi di pargo, filet di pargo i filet tambe di champou. Kema bo tin ku yega? Bo ke champou? Bo ta gusta champou tòg? Tur hende gusta champou. Champou ta e piská mas bendí. Bai buska di bo fresku na Kampion Kòrtá na mochi nèchi nèchi pa bo bai kuné. Nos ta warda bo, bishitá nos un ratu, habri di shete ora i mei di mainta te ku tres ora djatardi pa bo buska bo champou na mochi na Kampion pa bo hiba bo kas i pa bo saboriá. Si boyo pika temperá den su bòter bo ta hay'é prepará na Kampion mes, masha gustá mes. Pan dushi ku drigidèk. Pastechi, kroket, hamburger, ham en egg. Nan tine ta abo na kampion pa abo. Mainta tren pan, seto di mei. Tambe bo ta haya bo juice, bo malta, bo refresco y bo iced tea. Pasa kampion, nan ta warda bo. Ta 12 or mas 34 minuut. Un saludo cordial, mi ta yama bo bon bini den nos informenan pa awe ku nos ta djaweps. Nos ta drenta luna nobo shownan. Nos ta prome di augustus di aña binti 24. Magina bo ku ta poko di nos tira pagar. I a kaba awe nos ta drenta augustus. E di ocho luna ta e luna ku mi prima Maureen Werleman Paskel ta kumpli aña. Ke men ora mi drenta augustus ya mi sa ku Mau Mau ta hasi aña i mi sa ku mi mes ta hasi aña otro luna tambe. Ke men aki nos ta den den na drempel di hasi menti aña. Esaki pues ta e e si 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 esaki ta e luna augustus ku a drenta awe i nos ke manda un saludo kordial pa nos amigunan di Kòrsou, di Boneiru, di Sint Maarten, di Hulanda y claro nos hendenan na Aruba cu ta pendiente tur tur merdia. pa nos pa asina sigui nos noticianan di cerca. Na inicio awe permiti mi felicita um, señora Marieta Kok Gravenhorst. Señora Marieta Kok Gravenhorst di Lago Heights awe ta cumpli 91 aña di edad, un edad respetá ku hopi di nos lo deseá di yega un dia. Awel señora Marieta Kok Gravenhorst awe kumpli 91 aña. E ta risibí pabien di su dos yunan, Erwin Gravenhorst i Vivian Kok. Tambe di su nietonan, su bisanietonan, sobrino i sobrinonan aki na Aruba, na Boneiru, na Kòrsou, pero spesialmente di su sobrina stimá Miki Gravenhorst. Ta manda un Un pabien pa su tanta, señora Marieta Kok Gravenhorst. Masha, masha pabien ku e fecha, ku selebrashon di e fecha um, natal awe. Por esei ta e, e, nos ke habri pa manda un felicitacion. E, siguiendo ku mas di e informenan pa awe, mi tin ku habri pa, pa atende un asunto ku mi ta, mi ta haña peculiar. Um, Mi amigo Jonathan Lake ku Dedo Lake na kita futbolista. Anto nan ta siña bo ku pa bo gana un wega, bo tin ku skòp e bala den e gol kontrario. Ke men, si bo ta hunga pa Dakota, bo tin pa skòp e bala den e gol di RCA. Pero ora bo ta hunga pa Dakota i bo skòp e bala den e gol di Dakota, uno, ora bo sali pafor nan ta bati bo, i dos, nan ta yama e autogol. Bo mes ta kaba ku bo mesun tim. Pasobra bo a hinka un gol pa e tim kontrario pero den bo gol. Imagina bo ke men Dakota ku RCA ta hunga, anto e gai di Dakota ta hinka e gol den e gol di Dakota. E ta konta pa RCA. Pafó bo ta hòmber morto pero paden ta un outogol. Awèl den politika tambe nos ta konosé outogol. Anto I esaki ta e e retonan ku tin den politika na Aruba ora bo traha den koalishon. Pero ora bo traha den koalishon ku partidonan ku ta apuntá ministernan sin eksperiensia, sin konosementu politiko, sin konosementu di lei, bo ta haña bo ku e tipo di desgrasianan ku nos tin awe. Awor klaro, ami ta den e gang di mep ke men mi por para pafó hari. Pero di otro banda mi ta bisa bo ku ora mi mir'é ku e eksperiencia ku nos tin, ta den kiko e hendenan a kinga nan kurpa. Mira awe i si bo kompañá mi bo por bai riba e página di Facebook di Gabinete Wever Croes, pero bo por les'é riba bintikuater ora dòt kòm tambe. Anto riba riba e página di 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 gobièrnu mi ta mira un press release i mi ke les'é pa bo pa bo fòlg'e. Gobierno di Aruba y Embassy Suites ta gana caso contra Aruba Birdlife Conservation den caso di Embassy Suites. Minister di Infrastructura a duna e aanlegvergunning corectamente. Esaki Evelyn Wever-Croes ta bisa. Anto mi ta bai lesa e tekstualmente, sin kita, sin pone. Aña pasá, bintitres di yüni binti bintitres, a surgi un diskushon entre minister Ursell Arends i Aruba Birdlife Conservation kontra Embassy Suites pa un beach ku e hòtèl kier a desaroyá. Embassy Suites haña permiso di minister di Infrastruktura pa ku esaki i tabata pendiente di e ontheffing di minister di Naturalesa. E diskushon a termina den korte, den kual korte den prome instansia a duna Aruba Birdlife Conservation rason i a destruí e aanlegvergunning. Minister di Infrastruktura, esta Evelyn Wever-Croes, a apelá e kaso basá riba interpretashon eróneo di e hues den prome instansia. Djaranson, 31 di yüli, ayera, Korte di Apelashon a duna Minister di Infrastruktura rason i a disidí ku e aanlegvergunning duná pa desaroyá e beach tabata korekto. Awor ku e permiso ei a kaduká, e hòtèl por hasi un petishon di nobo ku mester wòrdu tratá segun e veredikto di Korte di Hustisia. Ku esaki ta bin mas klaridat den e interpretashon di e maneho di duna aanlegvergunning. Siguiente pasonan. Ursel, skucha bon, pasobra esaki nan a manda bo un kos dirèkt. Esaki Evelyn a manda bo dirèkt, pasobra skucha. Embassy Suites lo mester hasi un petishon di nobo pa e permiso pa desaroyá e beach mirando ku esun den e diskushon a vense. Despues di optené e permisonan por desaroyá e beach. Permisonan nesesario ta e aanlegvergunning di Minister di Infrastruktura i un ontheffing di Minister di Naturalesa. Pa loke ta e promé permiso, e veredikto aki ta duna e kontesta, pues e mester wòrdu duná. Ke men, esaki bo ta lesa riba gobièrnu, Gabinete Wever-Croes, anto i e ta kuadra mas o ménos ku bèrdat. Den e kaso aki bo ta sinti, mi ta mi ta mira ku e e e e e minister, president, manera semper ta hasi, ora ta bin laba su man, anto ta tira e bala pa pa Ursel, no ta e, ta Ursel, pero tabata kabes di gobièrnu. Abo mester a yama Ursel from day one bin sinta na mesa, bis'é, ey, chubato, ta mi gobièrnu, ta mi ta vote getter di pais, kin ta bo? Anto asina ki nos sigur regl'é. Si bo tin un punto, bo tin un punto, pero e punto ta, i kisas ta bon pa mi splika promé ku mi lesa di Ursel, pasobra mi a ripará ku Ursel no ta komprondé ètòl di e kaso aki, e no tin un idea di kiko a hinka su kurpa aden, pero bo no por tum'é na malo. Ta un hòmber ku ta check in hende, check out hende na hòtèl, el a bira ministro. Ke men, bo no mester rabia kuné. Bo mester rabia ku nos, ku e pueblo ku a pone einan. Pasobra e yega ku parashut. Nos a bai kere su storia ku e ta íntegro, pone einan, anto awe nos ta hañando e tipo di kasonan aki kaminda gobièrnu di Aruba ta sali pèrdí i hues ta ridikulisá gobièrnu. Awor, klaro, mep ta kohe ta bent'é pa Ursula, mi ta komprendé. Pero na final ta un gobierno tin y minister president ta responsabel pa union y uniformidad den gobierno. Ke men e ta leuk pa bo tira riba Ursel pero e realidad esaki pa hendenan comprende. Tempo di Otmar Oduber y hasta prome Berry Zievinger y hasta prome tempo di Marisol Lopez Tromp den mep mi ta papiando di ministernan di infrastructura. Historicamente e minister di infrastructura Tambe ta of tevens ta minister di natuur of di naturalesa of e departamentonan di naturalesa tabata resortá bou di ministro di infrastruktura. Konsekuentemente na momento ku e ministronan ei otorgá bo un permiso, dus outomátikamente bo ta haña e aanlegvergunning, bo ta haña e bouwvergunning, bo ta haña e aanlegvergunning i bo ta haña e ontheffing si ta riba Si ta, si bo tin te maken ku naturalesa. Dus ta un hòmber òf un señora ta na bo tur e permisonan. Fásil. Na aña binti binti un, pa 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 ora mep mester a akomodá rais den gobièrnu, a disidí di duna Ursula Arends e ministerio di naturalesa. El a bira e promé bes den historia ku e ministro di infrastruktura i e ministro di naturalesa no ta huntu. De facto kisas e ta bon tambe pasobra bo bo por promove check and balances. Mi ta supone esey ta loke mep a pensa den nan cabes ora di duna Ursula esaki. Sin por a pensa cu e ta bay boicotea tur proyecto y purba wanta y stanca economia di Aruba. Anto di esey a pasa na binti binti un ke men Otmar Oduber como ministro di infrastructura a duna Embassy Suites permiso caba. A duna nan permiso pa traha hotel, traha tunnel, pa beach, pa torno ku bolbe. Ora ku, pero e permiso di beach bo no por pidié ora bo kuminsá traha hotel. Bo tin ku pidié ora bo kaba di traha hotel. Ke men ora e hotel ta kla, anto awor nos ta bai handle e beach. I i kisas ta bon pa mi kòrda e hendenan, nan no ta bai kita un beach eksistente. No tin beach. Ta p'esei bo mester un aanlegvergunning, pasobra bo ta bai traha e beach. Bo ta bai kuarenta meter pafó. No ta manera bo bai un Arashi of un Eagle Beach, anto bo ta bisa, ah pida aki mi ta bai usa pa pa hotel. No. Aki bo ta bai traha un beach kaminda no tin. Par di mangel tin, bo ta laga e mangel, no mag mishi ku nan. Bo ta traha un beach nobo, anto riba bo ta pone bo palapa, bo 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 towel hot, bo bar, etcetera. Anto momento ei a bin cambio den gobierno. Ora bin cambio den gobierno, e koning a tranca. El a tranca prome na Evelyn Wever Croes mes. Pasobra awor ki ta leuk en aardig, pero ba wanta e proyecto mas ku un aña, sinta dos ku no a duna aanlegvergunning. Tardamento, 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 un tin un tin tempo pa reuni ku nan, un ta kontestá email, un ta kontestá karta, otro proyektonan ta aan de lopende band. Anto yori por fin el a bin duna permiso. El a bin duna permiso, anto a resultá yori ku bo mester pidi, segun e lei, Dor ku e te mesun minister, e mes ta aanleg i ontheffing tambe. Einan a bin un diskushon kaminda ku a puntra, pero mester ontheffing? Anto a resulta ku si. Tur e koki a bai korte. Dikon? Pasobra ta promé bes ku bo tin un separashon di e podernan. Ke men Embassy Suites a bira e promé proefkonijn, e promé kaso kaminda ku e otorgamentu di e permisonan ki ta bai den dos minister. Anteori Ursula disidí ku e no kier pasobra su amigo Greg tin rabia riba hende. Por mi no sa kiko a pasa. Sa si el a bai pidi sponsor pa Birdlife, nan a neng'é òf mi no sa kiko a pasa. Mi no sa. Pasobra tin yen otro proyekto ku tur Greg ta oké ku nan. Pero esaki e tin un tema ku nan, el a asta bai bisa e doño ku e ta bai zòrg pa nan ser'é den un sèl. Oké. Anto kiko ta pasa e ora ei? E ora ei e nan a bai korte, Birdlife huntu ku Ursel, pasobra Ursel no ta gusta pa nos kòrd'é, pero ami no ta ei pa hasi PR pa Ursel, mi ta ei pa bisa e bèrdat. Ursel Arends komo minister huntu ku su amigo íntimo Greg Peterson di Aruba Birdlife a kuminsá un kaso kontra Evelyn Wever-Croes. Anto ora Evelyn a bai bis'é, Hermano bo falta un skruf òf konta ke tino? Anto e ora Ursel a hala den su kaso. Anto el a laga Greg so. Pero ken ta Greg, ken ta Rep i ken ta Ursel? Eén pot nat. Anto e ora nan a kuminsá un kaso kontra Evelyn. E kaso bai dilanti i hues a duna Aruba Birdlife rason den e kaso di promé instansia. Dus nan a gana den sentido di hues a ordená pa pa destruí e aanlegvergunning ku Evelyn Wever-Croes a duna. Awo Evelyn of Minister di Infrastructura a bay den apelacion contra Ursel cu Greg, contra Aruba Birdlife. Anto e sentencia ey a cay ayera. Y huez a bisa cu e permiso cu Evelyn Wever Croes a duna ta corecto y Embassy ta cumpli cu tur requisito, no un of dos, tur. Anto cu bo tin cu dun'e un Bo tin ku bo tin awor kiko Ursula no ta komprondé ku in the meantime e permiso di e aanlegvergunning ku segun mi ta un aña òf seis luna el a vense. Anto esei hues ta bisa e permiso ta korektamente duná e ta kumpli pero el a vense ke meneer Embassy awor bo tin ku pidi un permiso nobo anto pidi bo ontheffing di nobo. Anto Ursula ta bira saka un press release ku obviamente e hurista ku a skibié p'e no a kaba skol ainda òf e tabata e esun ku a slag mas malu na universidat. Pasobra imposibel ku bo no ta komprondé un sentensia di korte. Pasobra pa bo sali skibi e barbaridat aki i laga mi les'é pa bo kiko Minister Ursula Arends a sali bisa despues di e derota di ayera, awe el a saka un press release. E korte mas halto di nos region ayera publiká un beredikto den kual hustisia a sali na defensa di derechonan di naturalesa di nos isla. No ménos ku tres hues imparsial di Gemeenschappelijk Hof van Justitie a dikta den forma kontundente ku na Aruba tur hende mester apliká pa ontheffing serka di Minister di Naturalesa promé ku nan por hasi kualkier kambio na nos naturalesa. Den su veredikto Hof a dikta den e kaso di Natura Development NV nan mester apliká serka Minister di Naturalesa pa un ontheffing promé ku nan por hasi kualkier kambio na nos medio ambiente. No ta importá kende tin influensia polítiko òf akseso na kapital pasobra korte a dikta ku lei ta konta pa un i tur. Den e kaso aki e ta konta tambe pa Natura Development. Meskos ku tur otro hende, awor nan tambe mester pasa den e proseso pa pidi ontheffing. Korte a laga ningun espasio pa duda i a dikta ku leinan traha pa protehá nos naturalesa ta konta pa tur hende i tur instansia. Tambe pa Natura Development NV kende a pretendé di tin sierto inmunidat kontra nos leinan i a oponé kontra pidi ontheffing i a insistí ku esaki no ta konta pa nan. Pa Minister Arends e veredikto aki ta un logro mas, pasobra Gemeenschappelijk Hof a konfirmá ku nan tambe ta pará na banda di naturalesa. E ta sita, Esaki ta señal signifikativo ku nos ta avansando. Esaki ta un paso mas den e direkshon korekto. Hustisia na banda di naturalesa i na tur momento pa tur hende kuminsá aseptá ku nos naturalesa. tin derecho, segun Minister Arends a bisa. Semper nos a mustra di ta dispuesto pa papia ku Natura Development NV riba nan nesesidat pa tin un beach. Naturalesa no ta bringa kontra desaroyo ekonómiko, pero naturalesa ta pidi pa desaroyo ekonómiko bai na un forma responsabel. Tur hende mester por komprondé ku na Aruba nos tin lei i ku nos no ta duna privilegio na ningun hende. Lei ta konta pa tur. I tur hende ta bon bini pa apliká pa un ontheffing i nos lo atendé ku nan meskos ku nos ta atendé ku tur otro. Pa e ministro e veredikto aki ta un desishon históriko pasobra hustisia ta rekonosé na un forma kla i raspá ku naturalesa tin derecho i ku leinan di protekshon di naturalesa mester wòrdu respetá. Korte ta bisa den den. Korte ta bisa den palabra kla ku ningun hende por mishi ku nos naturalesa sin pidi ontheffing promé. Esun ku skohe pa no respetá e prinsipio aki lo mester biba ku e konsekuensia, segun Minister Arends a reakshoná. Na Aruba nos no a traha ku shortcut ni kuantu influensia bo por tin, pasobra aki lei ta pa un i tur. Unquote. Den e kaso di Embassy Suites a sosodé ku Minister Arends personalmente a presentá na beach na momento ku kontratista tabata trahando sin permiso. Sin ku a pidi ontheffing, nan a kuminsá destruí naturalesa pa krea un beach artifisial. Na e momento ei Minister a pidi apoyo di Departamento di Naturalesa, DNM, i huntu nan a logra para e destrukshon di lokual hues den su Veredicto a yama balornan di naturalesa. Esei no a kai den bon tera i asuntu a terminá den korte. Ayera korte a dikta su sentensia i esaki a resultá na fabor di e minister. Nos kousa ta ganando tereno. E no ta fásil pasobra no ta tur hende ta respetá naturalesa. Naturalesa no ta un no tin un bos pa defendé su mes, pero ku kada paso chikito nos ta sigui bai padilanti i e momentum ta di nos banda i naturalesa ta ganando, segun Minister Arends a bisa, enfatisando ku esnan ku ta defendé naturalesa ta di e banda korekto di historia di humanidat. Quote, Mi sa kaba kiko ta bai pasa awor. Nan ta bai purba kibra e sistema di ontheffing. Nos a gana un bataya pero e guera lo sigui. Na final naturalesa lo vense pero nos ta konsiente ku nos no ta einan ainda. Esaki ta e relato ku malesa textualmente di Minister Ursel Arends. Awo, kiko ta pasa? I esei mi ta kere ta pasei nan gusta mi. E kaso di embassy ki mi konosé di mi planti man, ma siguié di hopi serka, di hopi serka. Awo, Tin un par di koko Minister Ursel Arends ta bisa ku ta gewoon gañamentu. E press release ki ta un engaño, un fake. I mi ta bisa dikon. Embassy Suites tin a purba di no kumpli ku lei, ku e tin poder. Poder seka ken? Tur hende ku ta skucha Enfoke ta skucha mi dos tres aña ta bisa ku te dia djawe Embassy Suites no por haña un punto di reunion ku gobièrnu. En todo kaso ku Minister President. Pasobra ku Ursula no yende papia kuné pasobra e no ta nifiká nada. Pero ku esun ku ta duna permiso, Minister di Infrastruktura, ni un. Bai chèk ku Iberostar ku Seagrass kuantu biaha nan sinta ku Minister President. Embassy ni un. Dus si bo ta bisa ku mep ta na fabor di embassy, bo ta gañando. Bo ta kon gañando. Pasobra nan ta haña nada nada di gobièrnu. Si tur hende ta haña den un dia manera Ursel a duna un otro proyekto ontheffing den un dia, e hendenan aki no ta haña tur kos, nan mester a bai korte pa nan a haña e aanlegvergunning nan mester a bai korte pa nan hañ'e. Ke men gobièrnu no a yuda nan ku nada. Minister ta bisa, den un press release, minister Arends ta bisa ku nan kier a traha sin pidi ontheffing. Bo ta un gañadó, brother. Bo ta un gañadó. Anto di bo no ta íntegro. Pasobra kon bo por skibi un disparate asina? Dia diesocho di, bo a bisa ayera, pero laga mi wak e fecha pa mi no papia nada. E diesocho di juli binti binti tres. Kòrda bon, ta tin un diskushon ku si mester ontheffing òf nò. Pasobra bo haña aanlegvergunning kaba. Esaki ta e problema. Pa bo haña aanlegvergunning, bo nan mester na bo un ontheffing. Pero ora bes bo na mi aanleg, esei ke men ku e ta e ta onthef kaba. Pasobra e ta un kondishon di e aanlegvergunning. Dus señor di dip of minister di infrastructura no mester dun'é. Pero una bes nan reike uit nan duna bo, esei ta un diskushon hurídiko si tòg mi mester un ontheffing ainda. A resultá ku sí. A resultá ku sí. Oké. Diesocho di yüli, diesocho di yüli binti bintitres, ala, kabe chèk, awe ta promé di ougùstùs binti bintikuater, osea un aña i dos siman despues. Djes, skucha e koki Ursel, diesocho, na papiamentu mi ta bisa bo pa bo komprondé, diesocho di yüli binti bintitres, esei ta e fecha ku Natura Development a pidi ontheffing. Awe ta prome di augustus binti binti kuater. Bo no ni kontestá nan. Duna nan ta uitgesloten. Bo no ni kontestá nan petishon. Awor pa bo bin bisa mi ku bo no sa ku nan hasi petishon di ontheffing, bo ta bolbe gaña mi. Pasobra Natura a bai un kaso di lar riba un fiktivo weigering. Pasobra dor di ku bo no a kontestá den e periodo, E ta un fictivo weigering na bay corte pa bo. Den corte, corte di Lara, huez di Lara dicta cu e ta na bo tres luna pa bo contesta, pa bo duna nan un contesta. E tres luna ya pasa masha tempo y ainda bo no dun'e. Awo, Pa bo sali skibi un disparate ku naturalesa gana. Anto riba bo tin ku konta e pueblo ku te dia djawe prome di augustus binti bintikuater Minister Ursell Arends no tin un maneho di ontheffing, e no tin un LBHAM, e no tin lei p'e. Te awe en tin pasobra en tin hurista kapas pa hasié. Bon, e sigur no por pasobra ta check in ku check out hende na front desk e hòmber ta traha ke men. Bon por expect ke ta un hurista. Pero Esei bo por rabia kuné. E no tabata su di mas sabí den klas, dus ya. Pero e ora bo por bai guera ku un proyekto multimillonario. Paso abo no tin un maneho te awe. Anto mi tin notisia pa bo. Bo por bin ku un LB Ham awe, mañan, aki un luna, aki un aña. Pero laga mi naba un tip, paso bo no ta muchu sabí legalmente, pero kualke lei bo bin kuné awe, No por konta met terugwerkende kracht pa un petishon ku bo a haña fe un aña pasá. Ke me un aña pasá bo tin ku otorg'é. E lei òf e LBHAM por konta going forward, pa futuro, pero no pa loke tin awor ki kaba riba mesa. Pero sistematikamente, bo ke bisa mi un ministro ta íntegro, un aña largo embassy ta pidi bo ontheffing bo no ta kontestá. Un aña. Bo a pèrdè kaso den korte di no kontestá i ainda bo no a ehekut'é. Anto bo ta skibi un press release bisa, no, e naturalesa gana. Kua naturalesa gana? Kua naturalesa gana? Splika mi pasobra obviamente ami tampoko ta hurista, pero ABC, Greg Peterson, doño di Raiz, a bai korte kontra Evelyn Wever-Croes pa kita e e e aanlegvergunning di e beach pa Embassy Suites. El a gané. Evelyn a bai den hoger beroep. Tres hues a revisa y a conclui cu e prome hues si a wak e caso robes of e angulo ta robes. Nan a dicta un sentencia cu consecuentemente Evelyn Wever-Croes of gobierno y embassy a gana. Anteori Craig hunto cu Ursel ta keda cu un nanishi largo. Anto nan ta sali bisa we, nos a gana. Mi ke men, ora un ministro bi, anto ori preta, ma bai wak riba gabinete Wever Croes, nan a pone e press release di Evelyn so, nan pone esun di Ursel. Paso un ta contradeci otro. Un gobierno, tur dos a gana. Mi ke men, mi ke men Ursel, bo, bo, bo mes no ta sinti ku bo ta e payaso di mas grandi den gobierno? Awor e pret ta, awor Ursel laga mi siña bo kaya, pasobra kaya tampoco bo no tin. Laga mi siña bo kaya politico. Ora bo mira e press release di Evelyn Wever-Croes publica riba e Facebook di Gabinete Wever-Croes y bo mira cu e prome like, e prome like ta di Minister Dangui Oduber. Anteori mi no sa con mami tin cu splica bo. Ku bo kaya ta hòt. I ku e maneho ku abo tin anti komersio, anti desaroyo i anti turismo, esta un maneho anti turismo bo tin. Pasobra dilanti La Quinta, ora ku nan a bai brei uit La Quinta si, bon pidi, bon bin ku tur e kontratiemponan aki. Bo ta komprendé no? Bo ta komprendé ruman. Ta p'esei mi ta bisa bo, bo no tin kaya. Pero pa e otro hendenan si, nos ta pone trabas. Pero ora bo mira ku Dangui ta e promé ku ta like, anto eri bo debe komprendé ku ora bo drenta ministerraad, ta bo so ku Dios, hermano, abo ku Geoffrey. Anke mi sa si Geoffrey ta ku bo ainda, paso si mi skucha loke Kaya ta papia aki for, segun mi Geoffrey ta mas aya ku ta e ta ku bo. Mi no sa, mi ta bisa bo ki Kaya ta papia. I mi ta mira ku Geoffrey Wever tin lunas keto. Bo no ta tende dje, bo no ta mira di, bo no ta mir'é, e no ta bisa nada, e ta den un silensio. I ama siña ku silensio tambe ta un kontesta. Pero bolbiendo bek, e ta un, e ta iróniko, ruman. Un gobièrnu, dos ministro ta papia diferente. I obviamente Urs, de, de, laga mi defendé Evelyn Wever den e kaso aki, anke ta santo di mi deboshon, pasobra e tambe a tarda pa duna tur e permiso nei. E no bin hunga ròl awe manera ku el a fix embassy, pasobra e no a yuda embassy ku nada. Si tin un hende ku a pusha pa embassy ta embassy mes. Gasta un dineral den uno perde plaka pasobra e no tin beach, e no por haña su vergunning na ora, batayanan legal kosta sèn. Pero tur esei ta e trato ku nos a duna e invershonista aki. Anto awe dos ministro ta kontradisí otro riba e mesun proyekto. I ke men dos ministro e mesun proyekto bon por ta kon bo ke bòlter? Kon bo ke bòlter? Ta un kos e ta ruman, ke men e ta hopi duidelijk ku aki mep ku rais ta diferente na otro den e maneho di turismo, e maneho di tereno, e maneho ku nos mester desaroyá i krese den turismo. Awor ta leuk pa bo bisa mi ta bin ku mas aeroliña, mi ta traha mas hotèl, pero si bo no tin un maneho, te awe no tin maneho riba e koki di ontheffing, te awe. Aki rato, i ta aki rato pa fin di aña, bo ta bai keda kla ku Iberostar. Iberostar ta unda Pova Club tabata, nèt otro banda di Eagle Beach. Pova Club, ta kue e restaurant ku tin nan ala, e Crustacean segun mi, tur e pida ei. Tempo di mi amigo Neto Ares defunto segun mi ta tin un restaurant einan. Pero ful e area bira Iberostar. Nan no tin beach. Tambe mester bai cruza bai Eagle Beach. Ke men si bo no tin un maneho awo, pa fin di aña bo ta bai tin problema. Na februari otro aña nan a anuncia cu Secrets ta bai habri na San Nicolas. Secrets no tin beach. Tambe hende di cu baha bai Baby Beach of si ta bai crea beach nobo den banda, pero gobierno no tin un maneho. Pero ora bo duna permiso pa hotel, bo tin ku komprendé ku e ta bin ku e vergunningstelsel, e ta bin ku tur e proseduranan aki. Anto ta demostrá ku bo no ta kapas, bo no ta kapas. I tin ora mi ta mira bo ta hasi poko moveshon ku ami ta sinti ku bo ta sakando pia pa mep trompiká òf pa gobièrnu bai malu. Pasobra awor bo a bira e oposishon den gobernashon. Awor mi no sa ki posishon mep ta tuma paso mi oloshi ta marka prome di augustus. Laga mi splika e politikonan aki koi koki ta bai. Bo tin augustus e luna aki, bo tin september, bo tin oktober, pero ora november drenta, mitad di november ku nan kuminsa toka gaita. Politiek uit. December bo por papia di politica pasobra hende ta mata bo. Januari Darren van Ommeren ta bira prome ministro pasobra ta carnaval. Februari ta Darren ta manda na Aruba pasobra ta carnaval. Maart nos ta cuminsa bin bek pero tin Semana Santa. Ta cuarenta dia. Ke men maart, april, mei. Anto juni yega ku ta elekshon. Ke men ta seis luna bo por konta sinku ku bo por hasi kampaña kuné. Anto ainda bo sta bringando komersio. Awor komo si fuera poko, amo a kere ta un joke ku ta, pero komo si fuera poko. Dor ku awe Ursula lanta ku e ke bringa ku ful mundu, el a disidí a un rato pasá, Un ora pasá, dioso di merdia, nèt ora Enfoke kuminsá, el a emití un otro bòm. Kada siudadano mester tin oportunidat igual pa yega na remarke pa hasi uso di un permiso di transporte públiko. Pero e realidat ta diferente, segun Ursel Ares. Tin kantidatnan máksimo pa kada tipo di permiso di transporte públiko, outobùs, taksi, tur ongeregeld vervoer y verhuur auto's. Ongeregeld vervoer ta e numbernan O. Si nos tuma e sektor di taksi komo ehèmpel, aktualmente tin un máksimo di 465 permiso pa otorgá. Práktikamente tur ta otorgá, algun pendiente nan prolongashon. Mientrastanto hopi taksista, ora nan no kier òf no por kore taksi mas, ta pidi pa traspasá e permiso ku nan a hasi uso di dje pa un persona di nan eskogensia. Segun lei, Minister di Transporte por aprobá un traspaso pa un lid van het gezin di e taksista. Hopi bia un tata ta taksista, ora ora e stòp òf e fayesé, e ta pas'é pa e yu òf ta pidi pa e yu por sigui ku e permiso pasobra hopi bia e taksi aki ta trese pan riba mesa na kas. Den pasado, traspasonan a tuma lugá na personanan ku no ta un lid van het gezin di e taksista. E posibilidat di traspaso tambe a wòrdu mal usá pa bende permiso kual no ta permití. Kai ta papia ku un permis di taksi por kosta bo 50.000 florin trankilamente. E posibilidat di traspaso a krea e situashon ku hopi di e permisonan ku ya ta limitá no ta bai no ta yega bèk serka gobièrnu pa otorgá na otro siudadano ku a hasi petishon pa un permiso. Asina de fakto a krea un closed system kaminda permisonan ku ta patrimonio di pueblo ta keda den famianan òf ta bai na un persona di eskogensia di un taksista i den sierto kaso e ta wòrdu bendí ilegalmente. Na sèptèmber 2022 minister Arends, Ursula Arends, a revoká e maneho di èks minister Chris Romero. Ta den gobièrnu di mep bo ta sinta chubato. Un ta avp ta na mando ta mep. Ke men aki den bo press release bo ta skòp mep. Ke men el a revoká e minister di Chris Romero i a introdusí un maneho mas estrikto. Awor a yega na e siguiente paso cual ta pa para cu traspaso di permiso promoviendo oportunidad igual pa e ciudadanonan cu kier yega na remarke pa haci uso di un permiso. E maneho nobo, cu a wordo publica riba publico.aw, ta encera cu desde un di september 2024, Dus otro luna, no lo aprobá petishon di traspaso di permiso di transporte públiko. Petishonnan hasí promé ku promé di sèptèmber 2024 lo wòrdu tratá konforme e maneho vigente di 26 di sèptèmber 2022, tambe optenibel riba públiko.aw. Desde promé di sèptèmber 2024 e maneho di 26 di sèptèmber 2022 ta keda revoká i no lo tin mas traspaso di permiso. Awor, bo ta komprendé mi punto? Nos ta nuebe, dies luna leu for e elekshon. Awoki, awoki Ursel, awo bo ta bai bin ku un medida kaminda bo ta bisa ku taksistanan no por pasa nan vergunning mas pa nan yu ora nan yega un edat respetá ku nan no por nan no por kore taksi mas. Awo. O no no mi no ke diskutí si e desishon ta bon òf malu. Paso henter asun di taksi aki si ta ami mi ta kere e bal un reevaluashon tambe. Foral den e sistema moderno mundo ta desaroyando awendia tur kos ta online tur kos ta den app ke men mundo ta desaroya i mi ta sinti ku nos transporte públiko a keda pega. Pero awoki prome di sèptèmber bo ke implement'é segun mi bo ta poniendo pia pa mep trompiká paso e taksista aki niun no ta vota pa bo. Hopi hende di mes lo no vota pa bo siguiente elekshon. Pero e tipo di desishonnan aki ta hak bo ta hak mep. Tin ora mi ta sinti no ku esunnan ku ta hasi PR pa Ursel i pa e gobièrnu ki nan mester ta avp. Pasobra imposibel bo mes ta bai saka un press release asina ki dies luna for e elekshon Kaminda bo ta bin ku un ko impopular. Awor, klaro, tin desishonnan impopular mester kai den gobièrnu. Pero splika mi kiko ta e urgensia pa promé ku elekshon bo bai kambia e asuntu di taksi. Si bo ke kambi'é, si bo ta loke bo ta skibi bo tin rason, e ora bo ta kambia henter e transporte públiko. Kambia ful e tur e problemanan pareu bo ta kambia nan huntu. Pero aki ta konta taksista bo ta bai direktamente. Stret Taxista bo ke manka. I ta 465 taxista tin. Bo ta komprondé ku ta 465 be dos òf be kuater voto bo ta perdiendo kinan? Abo òf mep? Pasobra mep ta bisa no ta mi ta ta Raiz. Pero esun votadó di mep ku awoki no ta pasa su vergunning mas pa su yu òf pa su ser kerí e ta bai tuma ku ta Raiz. E ta bai rabia ku mep. Ke men ta un momento ku gobièrnu òf e koalishon mester kuminsá mira ku nan tin un oposishon den nan koalishon i ke koki ta bai kousa problema. Pasobra si ta asina ki Ursula ta bai keda djawo pa dies luna, gobièrnu ta kai promé. Loke ku mi ta kere souiso ta bai pasa kaba, pero e mensahe pa mep ta boso mester wak kaya bon si, pasobra e guy aki ta bezig ku algu. Ami no sa ku kiko, pero e ta bezig ku algu i e algu aki kere mi. E ta bai hinka bosnan den behoorlijk problema ku bosnan mi ta sigur ku por handle e. Pero mientras tanto tin un or mas dies minuut e gana kita korektamente net net palo palo na ora. Nos tin un tiki kontakto kaba einan ku nos tabata na South Carolina pero awor ki nos a yega North Carolina kaba ke men m'a ripara aki ku e tipo aki di San Nicolas ta join 24 ora and see the world. Awor ki e ta na North Carolina i e ta bai duna nos i nos ta bai kombersá kuné riba uno manera bo sa. Nos a kai afó di e e serie mundial di Senior League di beisbòl, pero nos a probechá nos bishita i nan pa bishitá mas hende i atendé mas asuntu. Entre otro, Venezuela a sigui den e e e e kampionato, a bai padilanti i awoki nos ta pendiente tambe di diferente di e bishitanan na nos hendenan, pasobra nos tin hopi hende studiando den e área ei di Merka. Leo, bon tardi, kon kos ta ruman? Konta mi. Patrick, un feliz tardi, sigur tur e radio oyente na y usuario di 24 ora. Well, Patrick, un come bisabo, calor. Calor. Comida e falta Aruba, un poco así aquí. Pero Patrick, sigur manera bo mes acaba de mencionar, Patrick, Aruba cai afo, último wega, um, nos a cai afo, nos no por sigui avanzar. Pero lo cual cu sí mi por bisa ta, Patrick, um, durante cu nos ta aki nan, Um, awor aki nos ta na North Carolina, pero na South Carolina easily. Mas sigui hopi di cerca e weganan cu ta andando y un di nan cu uh, mi por a tira un bista riba dje tabata e team di Venezuela cu ta representando Latinoamerica. Venezuela tin un trayectoria invicto te cu awor aki. Di ora cu nan a cuminsa, no aki nan na South Carolina, sino For di Latinoamerica pa nan sali campeon na Latinoamerica nan ta invicto te cu awor aki na South Carolina y nos ta tira un bista di cerca di e team aki mirando cu nan ta invicto. Esey ta significa tambe Patrick cu ayera Venezuela mester a enfrenta Canada. Canada ta e team cu a gana Aruba tres sero cu ta e prome wega. E wega ta hopi interesante, hopi tenso dicon pasobra e prome inning ya Canada a bay ariba cu un sero y di dos inning a bolbe bay ariba atrobe cu dos sero y asina a keda menasa Venezuela te cu cuater inning. Di cuater inning Venezuela a cuminsa hunga hopi strategia, proboca e pitcher. Nan a yega base y asina e a cuminsa proboca e pitcher pa e pitcher cuminsa haci tiro na primera of Si tabata tin un, nos ta bisa un, un hungador na segunda, fors'é tira un, um, na segunda pa purba di sake out y esey ta locual cu Venezuela haci na unda cu a proboca e pitcher, error a cuminsa cay y nana ta unda Venezuela a hinga un careda haci el e dos uno y atrobe nan a keda proboca e mesun hugada ey den mesun inning a bay ariba cu dos dos e ora ey a empata e wega. y e di cinco inning Venezuela ta purba un biaha mas provocando e pitcher y nan a logra y asina ey termina e wega na tres dos. Kiko esaki ta significa pa Venezuela? Venezuela e ora ey ta avansa pa djabièrnè awor Djabièrnè awor Venezuela ta hungando final, e ta hungando final pa bai sali kampion pa International Championship aya na South Carolina. Pero si tur kos ta bon, mi gran amigo, kolega Ala Delorme mester tin e imagen, e video, e package na unda ku mi ta presenta bo, pasobra nos ta tin un kombersashon ku e coach di Venezuela pa asina ei por duna nos un detayes un poko mas. Ban tende ki e coach di Venezuela tin di bisa nos. Bueno, nosotros jugamos el latinoamericano en Guatemala, nos ganamos de manera invicta y de forma contundente. Bueno, y gracias a Dios hemos logrado alcanzar los tres triunfos en tres juegos que nos permite llegar a la final internacional invicto. No, muy contento porque, bueno, la victoria fue de manera apretada, pero siempre es bueno avanzar ganando. Esperamos que el equipo pueda mejorar para el día viernes y, bueno, con gran expectativa para ese juego. Este juego con Canadá, ¿era como tú pensaste, como tú planeaste o algo cambió? No, no, teníamos en mente otro juego, solo que, bueno, Eh, el equipo no pudo responder en, en los momentos oportunos. Ese es el juego. Canadá tiene, tiene su, jugó bien defensivamente, no cometió errores y eso no permite que, que el, el score se abriera. Eh, Canadá es buen equipo, eh, tiene su mérito y por algo está acá, llegó invito con nosotros. Sí, ya nosotros tenemos nuestro plan. Eh, mañana tenemos el día libre, hacemos una práctica corta allí y hablar con los muchachos. Eh, bueno, y en el nombre de Dios y nuestra Virgen, que las cosas no puedan salir de- mucho mejor de las que salieron hoy. ¿Los muchachos es primera vez que llegaron acá? Sí, para todos es una experiencia nueva. Gracias a Dios, pues, eh, eh, bueno, tú sabes cómo son los mundiales, una- un alto nivel de preparación, de, de recibimiento por parte de la, del comité organizador y bueno, estamos muy contentos acá. Bueno, no, que sigamos adelante, siempre con mucha disciplina, mucho respeto por el rival. Eh, aquí no hay rivales pequeños, todos vienen a buscar lo mismo que nosotros y si nos preparamos mentalmente, creo que vamos a estar en, en buen camino. Y viernes vamos por el campeón. El viernes vamos por el campeonato de la final internacional, Dios mediante y nuestra Virgen. Danki na ATA, Ministerio di Turismo y Salud Publico Minister Dangui Oduber, FCCA pa hipoteca di cas ta na FCCA bo mester ta. FCCA ta cla pa yuda bo pa asina cumpli cu bo soño di tin bo mesun hogar. RBC cu ta sponsor di Little League pa hopi aña consecutivo y ta aporta na engrandece nos deporte di baseball y nos futuro peloteronan. AIB Dufry tambe ta aporta cu nos deporte di baseball. Asina mes, manera bosnan mes por a wak usuarionan, e coach di Venezuela a duna un poco un poco, dus nan ta preparando pa mayan nochi y manera cu nos colega Patrick ta bisa mayan djabièrnè e final di Venezuela nos ta claba enanan manera un bolo preto na brui y manera cu e wega a termina ayera merdia nos a ranca sali bay di bia pa core dos ora y diescuatro minuut pa yega na e otro parti di South Carolina. Pakiko? Pasobra einan nos a bai konosé un studiante ku ta yama Richelaine Tromp, na unda ku e tin un aña bibando na South Carolina. I interesante di esaki ta un jefrou masha amabel mes a duna nos un tour na e skol na e University di South Carolina. Tremendo skol, masha bunita mes, grandi, grandísimo. A splika nos kon e trayektoria tabata ta ora ku el a yega na South Carolina, kon tur kos a kana i mas ku klaro nos no por a keda afó di bai bishitá Richelaine Tromp pa skucha di su mesun persona Kon e proceso a bai y di unda e ta y mas cu claro, pero pasobra kico? Banco Richelaine Tromp a ta laga e mes conta bo. Aruba awe nos a bin combersa cu un studiante cu for di un aña pasa a bin studia akinan mes na University South Carolina. Awe nos ta bai conoce un poco mas di Richelaine Tromp. Ban hunto cu mi pa asina ey pa nos combersa cu e studiante aki. Mi a caba welzijn na EPI, dus mi a bin aña pasa. Conta mi un poco di bo trayectoria di con bo a scoge e South Carolina University y kico ta locual cu bo ta studiando. Mi a scoge University of South Carolina pasobra mi kier a studia comunicacion, eigenlijk mi kier a bay den e richting di social media y e scol ki a brinda mi yen di oportunidad y opcionnan cu mi por studia esey. Sí, e proceso pa aplica na e scol aki ta basta facil, mi ta tin un international advisor cu a yuda mi cu eigenlijk tur loke cu mi tabatin mester, dus cualkier pregunta cu mi tabata tin mi por a puntr'e. Anto el a guia mi den e manera di con mi ta yega akinan. Dus eigenlijk mi tabata tin un guia hopi cerca di e universidad, anto esey a yuda mi cu mi aplicacion pa loke mi kier a studia a bay super mas facil. Con ta ki calor? E calor ta. Straño pa bisa, pero e ta un tiki mas pio ku Aruba. Ewo konta mi kon kon e trayektoria ta pa inskribí na e skol i na mes ta zòrg pa bo tin un kaminda di keda òf komo studiante bo tin ku buska manera un studiantekamer, kon esaki ta? Eigenlijk e universidad mes ta zorg pa bo pa bo prome aña. Bo ta keda riba campus, asina bo ta conoce e campus y e studiantenan cu tambe a bin e prome aña cu bo. Anto eri bo ta traha friends, bo ta traha un comunidad, anto e comunidad ey basicamente ta bay ta bo por bisa friends pa manera casi full bo añanan cu bo ta bay keda akinan, pasobra e ta un poco dificil international students pa conoce hende nobo. Dus eigenlijk pa bo bin kinan anto bo ta conoce hendenan cu ta biba riba mesun piso cu bo, e ta bay super mas facil. Di unda bo ta Rachel? Di Paradera. Ki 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 ta bo nos ta bisa bo origen di famia? Dus fam bo fam nos ta bisa. Ah mi fam ta Trump. Eigenlijk nos ta nos nos ta full Arubiano. Mi tin famia cu ta biba na Noord, famia cu ta biba na Santa Cruz. Eigenlijk full gesplit den Aruba eigenlijk. Dikon bo skohe studia aki? Pasobra eigenlijk mi kier a kies e no ta un ruta tradishonal pa bin Merka, anto eri mi kier a disidí pa wak si ami por, anto m'a logra, dus mi ta manera eri mi ta bai hasié i mi mayornan a support mi hopi bon pa bin kinan, anto loke mi kier a studia social media ta algo super grandi kinan, dus m'a pensa ki mihó lugá ku kinan. E ta un estudio di kuantu tempu? Kuater aña. E ta un bachelor's degree, dus mi ta hasi kuater aña. Antes mi por kis un minor ku ta manera algu chikito ku bo por studia na banda di bo estudio grandi. Ki ta bo plan despues ku bo kaba di terminá? Bo ta pensa riba bèk Aruba? Bo ta pensa di keda kinan? Dus ainda mi no sa kiko mi lo ke hasi despues ku mi kaba. E university tin un bon communications department, anto ta algu ku mi ta looking into. Dus E ta algo cu por ta mi loke haci, por ta biba na Merca of por ta bay bek Aruba anto yuda Aruba. Abo ta e unico Rubiano cu ta bishitando e scol aki? Eigenlijk no, nos ta, mi ke sa mas o menos seis studiante. Diferente area mi ta asumi? Si, diferente area y e ta un scol super grandi dus bo no ta wak nan mane at all. Si bo tin cu duna un conseho pa cualkier studiante cu ta na Aruba cu por ta tambe tin e mesun pensamento cu bo cu por ta pensa cu no ta existi, ki bo ke bisa? Pa mi, pa tur studiante cu kier bin Merca, ami ta bisa djis hacié. Busca informacion, papia cu bo mayornan of esun cu ta bay support bo, anto make sure bo tin tur informacion cu bo mester, anto rei tur cos ta posibel ora bo bin kinan. Bo tin famia akinan na Merca? No, mi no tin akinan. Bo ta completamente bo so? Si. Y bo ta sinti cu nan a yuda bo perfectamente un aña tremendo, dus cu bo no a manera perde, dus bo a keda riba bo track? Si, dus mi prome aña akinan el a bay super great. Ki pregunta cu mi tabatin mi por a puntra ken cu ta, hendenan akinan ta super amabel, dus tur oficina cu tin akinan nan ta yuda bo pa loke bo mester. Anto tur hende a yuda mi super bon. Sali di e universidad dus bai yendo off campus e no tabata dificil at all. Nos tin shuttles kinan di e universidad mes cu ta hiba bo diferente caminda. E universidad tin hopi actividadnan pafo di campus tambe cu nan ta hiba bo. Nos tin un bon sistema di bus kinan cu bo por bai gratis manera un studiante. Dus bo por bai unda cu bo mester. Y tambe e opcion di Uber cu Lyft eseinan ta posibel anto e no ta caro dus esei tabata facil tambe. Danki na ata, Ministerio di Turismo y Salud Publico Minister Dangui Oduber. FCCA pa hipoteca di cas ta na FCCA bo mester ta. FCCA ta cla pa yuda bo pa asina cumpli cu bo soño di tin bo mesun hogar. RBC cu ta sponsor di Little League pa hopi aña consecutivo y ta aporta na engrandece nos deporte di beisbol y nos futuro peloteronan. A y B Dufry tambe ta aporta cu nos deporte di beisbol. Asina mes, esey tabata Richelaine Tromp na unda cu a conta su trayectoria con el a yega na South Carolina. Interesante di e scol aki ta cu ta University South Carolina, ta hopi bunita mes. Einan tin bo ta siña letterlijk communications, einan bo por haya estudio di kuater aña pa master control. Dus pa hendenan ku ta hasi uso pa master control, e ta tremendo estudio pa bo hasi, e ta algo hopi bon interesante pa bo bini i tuma e estudio aki. En todo caso, despues di esaki mas ku klaro nos no por keda afó, nos no por keda afó. Awe nos a kore dos ora i mei pa nos yega na North Carolina i akinan nos ta na North Carolina. Dikon? Pasobra awe nos ta bai, awe nos a skohe asina aki, Patrick. Nos a skohe un studiante i un persona ku ta biba, un hende grandi ku ta biba akinan na, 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 ku ta traha na North Carolina pa bai konta nos. Kon pa biba akinan, kon e ta, etcetera, etcetera. I ta p'esei nos a bin North Carolina i awe nos tin un, nos a bisa, un afspraak ku nele. Anto mañan bosonan ta bai sa ken ta e persona, kon yam'é, su fam i kon el a hasi yega na Merka i kon e ta bibando aki na North Carolina. Pero un bes mas, e skol di University di South Carolina ta tremendo, pasobra einan bo ta estudio di master control kon bo ta dirigí imágennan i sonidonan. E ta algo ku bo Bai riba e website y tira un bista riba dje. Mi nomber ta Leo Geerman y tras di camera ta Theodor de Jong y nos ta bibi directo aki na mes for di North Carolina. Danki Leo for di North Carolina. Ba bis'é suficiente bia. Mi ta spera bo bo pronto e juffrouw e Rubiano cu ta studiando periodismo nan na Merca cu nos pon yeki nan tambe e join nos pa asina haci nos nos team mas grandi. A bira un or mas 25 minuut. Awe mainta Otmar Oduber ta tin un conferencia di prensa atrobe y e ta ta bishita cerca nos mi dos of tres dia pasa, pero e ta contestando minister president cu ta tin un conferencia di prensa ayera mainta y ayera merdia mesora nos haña Marisol Tromp cu nos den enfoke pa contesta mesora. Nos tabata un di e dos miembro di prensa ku a presentá esun di karta. Nos tabata un di e dos miembro di prensa so ku a presentá na e konferensia di prensa di Evelyn Wever Croes ayera mainta i nos a lans'é algun pregunta ku el a el a elaborá riba dje. Pero un di nan ku bo sa a keda i nos a papia basta di dje ayera ta e baile di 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 Sergio Dalma, Bailar Pegados. E baile pegá ku tin entre DRH, ku ta un departamento di gobièrnu di rekurso humano, banda di Prokurador General i Ministerio Públiko. Awor ta resultá ku ta papia aki ku nan tin un protokòl fin un par di aña pasá ku nan ta nan ta wèrk samen. Pero e protokòl ki nos mester wak bon e ora ei, pasobra Loke ku mi ta kòrda ta ku, por ehèmpel, laga mi usa mi mes komo un ehèmpel, mi ta ámtenar, pero imaginá ku Patrick Pascal ta un ámtenar anto mi a kai será òf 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 mi ta mi ta mi ta den un investigashon penal. Anto por ehèmpel mi bai será. DRH hopi biaha no sa ku Patrick ta será mes pa por ehèmpel para su salario. Pasobra si bo ta será bo no por kobra, bo no traha. Anto e tipo di koperashon mi ta kòrda ku ta ta purba yega pa pa kosnan huntu òf un hende ku hasi algu hopi grandi den pa mata un hende por ehèmpel òf pa kometé un krímen. Anto bo ta un ámtenar, anto e ora OM lo mester por bisa derha bo sa Patrick a hasi tal ko, anto e ora pa nan tuma medida disiplinario kontra mi, por ehèmpel retirá mi òf algu. Tei na, mi ta komprendé. Pero esaki ta e protokòl. Awoki DRH ta kondusiendo onderzoeknan manera ku ta polisnan ta persiguiendo ámtenar. I Ministerio Públiko ta koperá. Anto unda e man di OM no ta yega nan ta usa DRH pa persiguí hende tòg. Anto akinan nos ta bigando na un politiestaat. Akinan nos ta nos ta peligroso bezig. I Otmar Oduber a tira aki den ke tin karta. Ora e karta sali no. 27 di december 2023, aña pasá, 5 ora y 44 di tardi, ora ku Evelyn Wever Croes mester ta preparando pa kanta Dande, riba un djaranson 27 di december, Evelyn herself ta manda un email pa su chief of staff, Orlando Senchi. Anto e ta email ta papia di vraag aan MP. Bon tardi Senchi. HC, ku ta Jaime Cruz, heeft mij op dezelfde dag geïnformeerd dat hij verdachte werd in juni 2021. Hij kan mij niet uitleggen waarom. Ik heb de dag daarna met de PH gesproken, omdat ik mijn integriteitsbeeld een verdachte directeur niet past. Mi ta koop su e mail no ta completo. PG heeft mij verzocht om hem niet te schorsen, omdat Jaime Cruz goede medewerking verleende aan het onderzoek in de Flamingo-zaak en zijn medewerking nog nodig was. Ik heb DRH hierover geïnformeerd. Ik daarna enkele malen aan de PG gevraagd hoe het stond met de onderzoek en mij werd verteld dat zijn verdachte status snel zou worden ingetrokken omdat men niets tegen hem zou hebben gevonden. Van de inhoud van de onderzoek zelf werd ik niet op de hoogte gesteld. Evelyn Wever-Croes, Prime Minister. Pero, pero, bo ta comprende unda nos ta bai kina, no? Ki mishi, ki mishi Jaime Cruz ta keda fe 2021 e ta un verdachte. Fe juni 2021. Anto bala geinan. Balaga un verdachte duna tereno na pueblo. Den otro caso, ban usa e gelijkheidsbeginsel. Otro ambtenaar, mane bo han e status di verdachte, kas, onzeggelijk toegang. Pero Jaime Cruz, willens en wetens, Evelyn Wever te bisa, PG a pidi mi no schorse, lag'é. Ki mishi PG tin algo di bisa riba DRH? Nos tin algo structuralmente trocí, robes y schuin den e pais aki y den nos husticia. Nos pais ta dunando Ministerio Publico dedenan mucho largo. Nos ta haci nan man mucho largo. Ante man aki nan ta usa pa persigui ciudadanonan cu willeker. Paso un ta tur hende tin e koki. Awoki Jaime Cruz, magina bo, e, e karta aki i, i kisas ta bon pa Evelyn Wever Cruz puntra su mes ki mishi un email di Gina Orlando Senchi ta, ta lek. E ori Evelyn ta komprende kon e ta pará. Kon e ta pará. Paso kon el a lek. Kon e email ki a drenta den e dossier di e onderzoek. Straño, no? Kisas bo tin ku check e link na Mempress. Ku ken Jaime Cruz ta bon. I dikon awor e no ta verdachte mas. Anto awor abo ke raba ku rabia ku Jaime Cruz. Pasobra Jaime no a logra sera Otmar Oduber i Marisol Tromp. Anto pasobra bo no a logra duna duna entrega keho kontra nan sufisiente bon pa sera Otmar i sera Marisol, anto awor mi no ke pa bo traha mas ku mi, mi ta bai persiguí bo disiplinarmente. Ta ki tipo di manera esaki ta? Ta ki manera di persiguí hende nos nos ta bezig kuné? Pero Otmar Oduber awe mainta den un konferensia di prensa a atendé e punto aki spesífiko riba e kartanan ku el a haña komo prueba awo i ku e ta bai usa den su kaso pa mustra hues ku na Aruba Partido mep y Evelyn Wever Croes ta directamente metiendo den husticia y ta danki Dios que PG Bouter ter Steeg a bay pasobra riba di paraki e chubato no ta sirbi tampoco. En ta wanta presion. Anto asina cu politiek pone presion riba dje ta cuminsa tembla. Awel laga nos mira opinion di Otmar Oduber. E minister president no a hasi uso di un protocol di trabou entre DRH, den e caso aki cu Ministerio Publico, pero e mes mondeling ke men den un combersacion ta puntra PG ta busa Ministerio Publico pa duna mi informacion pasobra mi tin intencion di be persigui un director. Y laga mi splica esaki, un director cu den un carta, y awe mi ta saca e carta aki tambe pa prensa tine y pa comunidad di Aruba tine, pasobra esaki ta un carta cu mi no a saca ainda anteriormente, un carta, un email den e caso aki, cu a bay di Minister President pa un colaborador, den e caso aki di su oficina, ultimo awoki na december 27 di aña 23. Ata e carta aki nan, Shonan. Tur hende por wak e email ku a wòrdu mandá i mi ta bai lesa pa boso kiko ta skibí den e email aki. PG heeft mij verzocht om hem niet te schorsen, referiendo na directeur, den e kaso aki señor Jaime Cruz di dip, omdat hij goede medewerking verleende aan het onderzoek in de Flamingozaak en zijn medewerking nog nodig was. Dos aña a investigá penalmente den e kaso aki dip. Caminda cu Minister President e tempo ey a bisa cu e ta depolitisa, no ta mi palabranan, bos ta corda cu el a bisa cu e ta depolitisa y ta pone tur e e e e e mandato den man di e director, un directeur cu e tempo ey a wordo investiga pasobra lo tawata tin un keho cu a wordo entrega contra dje, nos tur sa ken lo a entrega e keho, den e caso aki muy probablemente lo tawata e propio DRH of e propio gobierno cu a entrega keho. Pero despues e ta bisa cu daarna enkele malen aan de PG gevraagd. Hoe het stond met het onderzoek en mij werd verteld dat zijn verdachte status snel zou worden ingetrokken. Snel zou worden ingetrokken. Caso no a caba ainda. Caso ta andando. Bo a pidi pa no schorsen pasobra e ta papiando hopi bon den e caso di Otmar Dubert di Flamingo. E ta cooperando supuestamente. No schorsen, want'é como directeur, dun'é tur mandato apesar di ke ta bou un onderzoek penal. Bo a bisa bo ta depolicita dep, depolitisa dep, pero bo a dun'é tur mandato. Antobra e PG of ta bisa e minister cu tende warda un rato mas, dos aña, ora bo ta dos aña la dura, warda un rato mas pasobra nos ta bay kita su verdachte status, anto e ora ey naturalmente e persona por sigui traha normal. Awe, mi ta bolbe ripiti, e tempo ey bo ta wante na directeur cu acusacionnan cu ta tin contra djele, Pasobra e tabata cooperando den e caso di Otmar Dubert, den caso di Flamingo, ke men plis no kit'é fe trabou, no schorsi, no hasi nada kuné. Awe bo ta bai ke meun directeur ei, hues, pasobra bo ta acus'é di a tapa pa Otmar Oduber. Pakiko? Pasobra den henter caso Flamingo no tin ningun acusacion contra Otmar Oduber. No tin ningun acusacion ni di director di di dep den e caso aki, no tin acusacion di ningun ciudadano contra Otmar Oduber. No tin simpelmente nada ni niun hende cu na Aruba ta acusa Otmar Oduber den henter e caso plus den e e e GVO nan cu ta tumando lugar na e momentonan aki caminda cu nos a busca getuigenan cu por ta Ministerio Publico ta kere cu nan por insinua cu e hendenan a pensa algo nos a yama nan niun hende ta entrega keho un rato ba schors ba keda sin schors pasobra e homber ta coopera y despues bo ta persiguié pasobra supuestamente e no a coopera suficiente of no a coopera y pasobra cu awor akinan segun bo el a tapa pa señor Otmar Dubert. Asina mundo ta Otmar. Hendenan cu ba cera alianza cu nan, traha cu nan, forma gobierno cu nan, djodja cu nan, awe nan ta purba persigui bo. Bo wak con e mundo ta, asina mundo ta drai. E meun mep ki cu ba forma gobierno cu nan, Den cinco speed, manera eleccion a pasa, pap! Gobierno ta cla. Wak unda bo ta sinta awe y un dia lo bo a sa e berdad ken a cuminsa e caso contra bo. Paso mi gut feeling ta bisa mi cu e caso contra Otmar Oduber a cuminsa den Cocolishi. Paso ta mesun e mesun modus operandi e meun señora ki a haci awo trae Marisol Tromp. Mesun cos. Y awor cu tin un otro investigacion contra minister di mep mes, bos ta bay corda mi palabra. E berdad lo sali un dia. Tur e coni ta cuminsa fe paden. Paso e hendenan aki tin un sed di vengansa contra nan mesun famia, nan mesun primonan. Asina nan ta semper. Pero tin un protocol aparentemente entre DRH cu OM. O Otmar ta ministro mi sa cuanto aña e menos sa di protocol y e ke mireo. Mi no ta kere den e proceso pa loke ta trata mi decision pa forma parti si of no bek di arena politico na Aruba. Mi no ta kere cu mi ta den e posicion pa papia cu niun hende tanten cu mi no termina e caso den corte. Y ta pesey mi ta luchando y brigando pa termina e caso den corte y mi ta convenci cu tur e conversacionnan aki ta bay tuma lugar si. Dikon mi ta konvensí? Pasobra manera mi a bisa bo, por ta señora Evelyn Wever-Croes i señor Mike Eman i otronan no a a papia direktamente òf no a manda direktamente mensahenan pa mi, pero mi por garantisá bo ku tur rònt tin e satelitnan ku ta yega ta puntra kiko ta bai hasi, unda ta bai, si portanan ta habrí ainda, si bo ta rabiá ku mep, si bo ta rabiá ku avp, si bo lo bai bèk kas, si bo no ta bai bèk kas. I n'e momentonan aki loke mi a bisa e komunidat di Aruba, e politika ku Otmar, si Otmar tuma e desishon di bin bèk, n'e momento aki mi ta kere ta hopi difisil pa nos bisa ku ken nos tin traha pa kuminsá. Otmar, n'e momentonan aki ku e kaso ku ta andando, mi tin ku bisa mi ta mi ta desepshoná mi mes tur dia miéntras e kaso ta andando. Pasobra awor ki nos ta yegando por fin e lus e lus dje fin di tùnel t'ei, e t'ei, e aña aki e t'ei. Kaso ki mester yega korte despues di sinku aña, mester yega korte e aña aki. Pero den e ultimo lunanan mi ta hayando sa asina hopi kos ku e desepshon ta grandi den hendenan ku por ta sierto momento bo a konfia, pasobra den bida bo ta konfia hende, amigo, famia, ken ku ta, kolega. Pero ora bo mira e putri, e porkeria, e rotzooi ku a tuma lugar, ku ta sigui tuma lugar. Pa bentahá Hulanda atrobe pa kolonisá e pais ki kaminda bo ta kontribuí pa mustra ku polítikonan tur ta korupto na Aruba. I mi no ta ei pa defendé niun di nan, pasobra tur partido a resultá di tin hende ku ta bou investigashon e momento. Mi ta skucha un prome minister papia ta hasi komo si fuera atrobe mi tin ku defendé avp. Pero di repente ta bisa no pero avp ta e komo ta yama e skol, akademia, universidat di korupto. Señora Prome Minister, bo ta lanta mainta puntra bo mes cuanto hende di bo ta bao investigacion? Cuanto minister di bo? Ministernan cu ta ta bao investigacion cu bo a pone bek riba lista? Hendenan cu mester a sali fe Parlamento di Aruba, no ta olbida esey, pasobra mi ta tende nan bo papia riba ministernan. Cuanto miembro di Parlamento di mep mester a bandona Parlamento pa motibo di actonan criminal of actonan den e caso aki strafrechtelijk? Pero awe, wak Parlamento di Aruba, e pais ki. Nos nos Ministerio Públiko ta den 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 un rotzooi i tur hende ta ku vakansi. Parlamento no ta funshoná, nos ta den reses, tur hende ta tur hende ta tur hende ta gosando. Ante e pais ki ta sufriendo manera ku nos ta sufriendo, tur kaminda Otmar ta papiendo. Otmar ta papia pasobra Otmar ta drenta atrobe supermerkadonan, ta drenta kaminda ku ta bende material pa konstrukshon, ta kana riba kaya. Siudadanonan no ta haya ministernan ku parlamentarionan pa papia ku nan riba kaya. Esei ta Otmar Oduber di e plataforma Pais den un conferencia di prensa cu el a tene awe den oranan di mainta. El a papia riba diferente topico, pero lo bo mira nan riba 24 ora trankilamente, den tur trankilidad. Pero tin un parti si cu mi kier a comparti cu bo ta relaciona cu Embassy Suites. Mi ta, y dicon mi ta hacié tambe? Pasobra Otmar Oduber ta esun cu a duna e permiso como Ministro di Infrastructura. Ke men, si tin un hende ku sa kon e kos ki a bai i kon Ursel Arends ta personalmente persiguí inversionistanan stranhero, ta Otmar Oduber. Pasobra e tabata involve. Pero Otmar konta nos. Tin un veredicto cu a sali ayera di e caso di cual hotel akinan Embassy Suites. E gobierno aki tabatin dos minister, Ursel Arends cu Evelyn Wever Croes, cu a bay corte cu otro. No, no tabatin intencion, nan a bay corte contra otro, dos minister di e mesun gobierno. Ora mi ta imagina mi menasanan a cay, pasobra mi sa con e wega ta hunga, Ursel a hala atras, anto Ursel a bisa su amigo Greg Peterson, Den e kaso aki, ey, bo sa kiko? Abo bai ku e fundashon ku mi ta sostené aki, pero ban kontra Evelyn. Nos ta ban gana Evelyn den korte. Ora el a bai korte, ayera tres hues a manda bisa Ursel i tur hende akinan na Aruba, Tende, bo tin leinan, bo tin reglanan ku bo tin ku kumpli kuné na e pais aki. Loke bo a hasi ta totalmente robes. Ursel ta hasiendo trabou teribel den henter su kartera. Bo a perhudiká e hendenan ki ban spera nan no bai lanta un kaso di daño i perhuisio kontra nos pasobra esei lo ta katastrofe pa pais Aruba. Pero e mesun forma aki bo ta hibando den bo próksimo den e mesun gobièrnu aki. Kaminda ku polítiko, minister ku milesternan ta ataká otro, nan ta papia di integridat. Bo ta papia di integridat anto bo frakshon den parlamento ta nombra dos ruman di un miembro di parlamento den parlamento. Kaminda ku den e e e solisitasi un dje kondishonnan ta ku bo no mag ta afiliá na un partido polítiko, bo no por ta bo mester totalmente apolítiko i bo tòg ta pusha pa bo ruman wòrdu hinká e deanan. Anto e ora hendenan den komunidat aki kumsa fada harta di e tipo di politikanan aki. Hopi fada. Tin un or mas 43 minuut, esei ta ora eksakto. Pero Prome Minister di Aruba, sra. Evelyn Wever Croes, ta konsiente ku tin investigashonnan penal andando, pues no ta kuestion ku e no sa, pero nos ta ke sa su opinion si, kiko e mes ta pensa di e investigashonnan penal andando den su mesun gobièrnu. Minister ta papia awor di mas investigacion penal. Minister tin indicacion caba cu tin mas investigacion penal ta bay tuma lugar of ta tumando lugar of cu den e siguiente dianan of lunanan nos dilanti prome cu eleccion nos ta bay tende di mas? Mi ta spera cu no, pa mi ta hopi honesto cu bo, pero loke mi ke menta, e ta un protocol cu ta sera na 2005 y tur gobierno, si di berdad bo ke bringa corupcion, si di berdad integridad ta importante pa bo, bo lo percura pa e protocol aki wordo eherce. Mi tin e leve sospecho ku e politikonan ku awe ta kritikando e ròl di Ministerio Públiko i di Departamento di Rekurso Humano, ku ta avp, ku ta Marisol Tromp, ku ta Miguel Mansur i asta matende Otmar Oduber ta kritiká, ku si nan haña un oportunidat pa goberná e pais aki, ku nan lo bai kibra e protokòl aki nanan si mi komprondé nan ponensianan bon. Anto esei ta algu di lamentá. Paso di un banda, vooral Miguel Mansur y Marisol Tromp tur dia ta yena nan boca yen cu integridad, cu combati corupcion, awor nos ta haciendo esey y tampoco ta bon. Des e ta un protocol cu ta existi hopi tempo caba y mi ta spera cu e sigui existi. Mi ta spera no tin mas investigacion, pero si tin, tur hende por conta cu e protocol aki ta pone cu Ministerio Publico y Departamento di Recurso Humano ta alinea den esfuerzonan pa nos pone integridad central den gobernacion. E ta konta tambe pa lokual ta ponensianan ku den un futuro bo aki nos por tende di lokual ta e kaso Portulaca, e kaso di eks minister di transporte señor Romero, e ta konta pa nan tur. Ta konta pa tur. E ta konta pa tur. Esei el a bisa, el a konta pa tur. Ban wak. I por ta ta bon pa para rato ketu kinan na e e declaracion di minister president. Mi no ta kere cu mi por papia pa Marisol Tromp, mi por papia pa Miguel Mansur, mi por papia pa avp, mi no por papia pa Otmar Oduber. Pero mi no ta kere men pres cu nan ta contra e protocol. Mi no ta kere. Y si nan ta contra mi ta nan asunto. Mi ta kere si cu nan ta preocupa. Nan ta preocupa cu 27 di december 5 ora y 44 di atardi Bo ta will and deal ku bo chief of staff. By the way, e Orlando Senchi ki kai ta papia ki tin masha dia nan ta mira e na kas. Kai ta papia ku e ta manera pèrdí, skondí. Pero mi no sta investigando by the way. Pero kon 27 di desèmber bo ta manda bo chief of staff Orlando Senchi Bo ta manda un email kaminda bo ta bevestig kon abo ta negoshando ku PG riba Jaime Cruz. Awo bo ke bisa mi ke protokòl ei ta sa ke ta? Awo si ta sa ke ta anto di mata e protokòl ei. Destruyé. Destruí e protokòl ei. Paso esaki no ta e protokòl pa integridat. Esaki ta persekushon paso abo a persiguí Otmar i Marisol. Huntu ku PG, anto bo si kere ku Jaime Cruz ta bai koperá. Ta Jaime Cruz bisa bo, ami no. Ami no ta bai hasi koi. Anto awor ku Jaime Cruz no a hasi loke abo tabata kier, awel awor ki nos tin ku pone Jaime Cruz riba mesa di sakrifisio. Esei ta e protokòl? Persiguí hende? No señora, bo ta fout bezig. Bo ta lanta mainta pensa ken bo ta persiguí. I mane bo ta ripará i ta un kustumber di mep. Bosnan ta kaba ku e partidonan chikitu. Tur hende ku traha ku bosnan, bos ta persiguí nan despues i bos ta kaba ku nan. I esei ta un tradishon ku mester bai kaba. E mester bai kaba. Pero esei no ta mi asuntu. So, esei ta e votadornan di mep lo tin ku yega na un desenlase riba e asuntu aki. Pero loke si ta preokupá hopi hende awoki ta e situashon na Venezuela. Na Venezuela despues di e djadumingu ku ta tin elekshon presidensial ta surgiendo un onrust den e un un tin un reto pa mantené nan nan pueblo trankil e siudadanonan òf hopi siudadano no bisa tur pero hopi siudadano ta desepshoná den e resultado di elekshon i e forma kon e Konseho Nashonal Elektoral a atendé ku e votonan, tin hopi indikashon ku e votonan a bai diferente di loke ku gobièrnu i e presidente Maduro ta anunsiando ifo. Awor, problema ei ta un problema soberano di Venezuela ku nos komo pais Aruba no por mete. Kada pais tin nan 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 mesun sistema elektoral, anos tin di nos I ya kaba tur rubiano lubida ku despues di elekshon binti 21 ku a pidi pa rekonteo, Evelyn Wever Croes a bisa no, el a laga nan kima e stembiljetnan, anto no por mas. Nos a hasi na Aruba. Nos tur a keda keto, nos tur a bati man. Awe nos ta kritiká Venezuela. El a pasa kinan men ko. El a pasa kinan men ko. Ke men no wak bo bisiña. Hopi bia wak den bo kas kiko nos tambe ta hasiendo robes i ku nos pueblo ta lubida masha lihé. Pero e situashon na Venezuela ta duna e sufisiente motibo n'e momentonan aki pa tòg evaluá hopi bon, pasobra gobièrnu tin intenshon di habri frontera ku Venezuela i normalmente nan ta rèk e e e. E prohibishon di entrada òf di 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 e e espasio aéreo nan ta rèk tres luna. E último biaha nan rèk mas kòrtiku te dia 20 di ougùstùs si mi ta ekiboká. pa mira kon ta bai ku elekshon. Dus laga elekshon pasa 28 di juli, anto ori mira si ta bin un kambio na Venezuela, si e pais ta mas trankil, anto ori nos ta habri espasio aereo bek. Pero n'e momento aki varios pais a sera espasio aereo ku ku Venezuela pa evita ku tin un exodos di exodo di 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 venezolanonan ku ta purba hui di nan pais i bai biba na otro kaminda pa mas trankilidat i mas stabilidat politiko. Aruba no hasi esei pasobra nos tin e frontera será kaba i e pregunta ta si ta bale la pena habia awo binti di augustus. Gobierno ayer mainta bisa ku manera situashon ta aki nan no ta mir'é. Negosiashonnan diplomátiko di ku bai tuma lugar pa despues por logra habri esaki bèk lokual ta e frontera aéreo. Pero mirando e postura ku Aruba ta tuma kaba di eksigí transparensia, no ta kere ku esaki lo difikultá eventual negosiashon mirando ku bo ta mira e postura di Venezuela kaba ku paisnan manera Panamá i Repúblika Dominikana i ku Chile i otro paisnan ku asta a ekspulsá shete diplomátiko di e pais bisiña. Bo sa Marco, pa mi ta hopi honesto ku bo, lokual ku mi a bisa awor i ta lokual ku loke mi ke ripití. Tanten ku no tin stabilidat na Venezuela, e ta difísil pa Aruba kontemplá di habri frontera. I mi ta kere esaki ta un señal tambe pa tur esnan ku pa hopi tempu ta pidiendo gobièrnu pa habri frontera, realisá ku e kos ki no ta un wega. E no ta algo ku nos ta hasi pa komplasé algun hende. E ta un situashon hopi serio, e ta un situashon hopi delikado i nos ta spera ku pronto e stabilidat por bolbe bèk na Venezuela pa asina nos por kontinuá ku e preparashonnan si ta bai habri frontera si òf no. Ma na e situashon ta awor akinanan, tanten no tin stabilidat, nos no por kontemplá mes di habri frontera. Mi no kier duna e impreshon ku mi ta bai mete den asuntunan interno di Venezuela, ku si mester bin un kambio den liderazgo dje pais. Loke pa nos ta importante ta ku tin stabilidat den e pais. Den momento ku tin stabilidat den e pais i den momento ku nos tin indikashon ku no tin hopi hende ku kier sali for di Venezuela pa motibu di instabilidat den e pais, e ora nos por habri frontera. Un di e argumentonan prinsipal ku nos ta skuchando den e dianan aki ta ku debí na e situashon interno aktual den e momentonan aki, tin míles di persona ku ke bandoná Venezuela atrobe. Ya miyones di hende a bandoná Venezuela i akinan na Aruba nos tin un komunidat relativamente grandi di personanan venezolano. Nos ta serka di Venezuela, nos tin lasonan ekonómiko, nos tin lasonan kultural, familiar ku Venezuela. Pues e e bo por bisa kasi e ta e ta lógiko. Pero despues di un tempu el a e kos a manera kalma un poko, bo no ta ta haña un exodus asina grandi. Pero bèrdat si awor akinan dor di instabilidat di e momentonan akinan mas hende, miles di hende disidí ku nan ta sali atrobe i mirando ku e salida no ta fásil mas manera ántes, Nan ta ta sali via Colombia pasa Panama, e paso ei ta será, e paso pa Merca ta será. Aruba ta hopi cerca, p'esei nos ta extra alert. Pero esaki ta un desaroyo cu lo, e ta un e ta al desaroyando cada momento, pues por ta pa awenochi caba cos por ta diferente, por ta pa aki un siman e ta diferente. Loke mi por bisa bo ta, mirando cu nos frontera ta será te binti pico di augustus, segun mi bintitres, binticuatro di augustus, Ta den e di dos siman di augustus nos ta bai bin huntu, nos lo a bin huntu los di elekshon, nos lo a bin huntu bek pa evaluá e situashon. Kimen nos lo bin huntu e ora, esei ta bira otro siman, pa nos evaluá kon e situashon ta i mira si ta prudente pa habri òf si nos ta kla pa habri, etsetera. Dus pa otro siman nos por tin mas informashon. Mientras tanto, na Aruba tambe e organisacion di venezolanonan yama Con Venezuela ta hopi activo. Nan a tene un conferencia di prensa ayera, den cual nan ta expresa nan sentimiento despues cu fe djadomingo cu tin eleccion na Aruba, no, na Venezuela tambe, pero na Aruba venezolanonan tambe ta tin derecho di voto, por a vota, aunke ta masha limita, di Tur e miles di venezolanonan ku tin na Aruba, 1366 a tin derecho di voto, parse ku ta 500 so a bai vota. Ke men, esei tambe ta algo ku kisas e venezolanonan den exilio ku ta afó, ku ta bibando por ehempel na Aruba, no tin mucho konfiansa i no ta interesá tampoko den partisipá den e proseso elektoral di nan mesun pais. Pero kon Venezuela ta keda preokupá pa cu e situacion di eleccion di djadomingo ultimo. Bueno, yo pienso, como Aruba es pequeño, conocemos muchas personas, hay una cantidad, no podemos decirte exactamente el porcentaje, pero sí es una cantidad que se han ido a vivir fuera. Yo tuve la oportunidad de ver mucha información, las edades de personas este, muy altas, 90, 99 años que había en el cuaderno. También conozco muchas personas que están incapacitadas, están enfermas y no podían movilizarse, pero también otras que a lo mejor se descuidaron pues, y no hicieron el cambio, y otras que tienen muchos años aquí también en Aruba y no pudieron este, registrarse. Bueno, fíjense bien, se, se dio una fecha y cumplieron, cumplimos, vamos a decir así, porque las personas nos informaban, fuimos y no nos dejaron inscribir, fuimos y nos pusieron que teníamos que buscar el papel de censo más la cédula vigente. Entonces el que tenía la cédula de Aruba vencida, entonces le decían cuando iban a inscribirse, ah, no, pero entonces la cédula la acaban de sacar, tiene que tener mínimo un año. Y así fueron muchas las trabas a las que cada persona que iba a registrarse venía triste, imagínense, sin poder conseguir inscribirse. Entonces, eh, el gobierno tomó sus artimañas, pues, y para tratar de no conseguir la mayoría de votos. Fíjense bien, el proceso a mí me parece que fue bastante rápido. Este, si llegaban a la hora, pues votaban, no había más de dos personas adentro por mesa y más bien estuvimos esperando que la gente llegara. La opinión que te, que te puedo decir es una opinión muy fuerte, de un sentimiento muy fuerte, porque ver que nuestros venezolanos están en la calle, tenemos realmente que salir a la calle, pues es un sentimiento, no nos podemos quedar cruzados, nosotros los vemos y la gente, es que eso es algo innato, como dicen ellos, es que debemos salir, no porque los llamen, no han llamado muchas veces a la calle y ya la gente sola ha salido porque queremos el cambio. Pues lo que es espontáneo, sí. Y realmente, este, eh, con mucha tristeza, sí, porque han habido muertos, este, han habido mucha, mucha, mucha gente ahorita este, presa, ¿ok? Que el gobierno está este, tomando esas medidas y es lamentable, pero con la esperanza de que el triunfo va a venir. Aparte di con Venezuela, ayer tambe aki na Aruba a tuma lugar un accion di protesta di venezolanonan residencia na Aruba cu a opta pa protesta dilanti di consulado di Republica Bolivariana di Venezuela situa na Tanki Flip. Ey nos a conversa cu un di e venezolanonan masha popular na nos isla, pero popular internacionalmente tambe, Luis Zárraga, cu a expresa su mes. Señor, cuéntenos los sentimientos después del resultado de la elección. En primer lugar, muchísima alegría. Muchísima alegría porque ya sabíamos que íbamos a ganar. El sentimiento ahora es definitivamente esperar que el gobierno actual renuncie y, se, y acepte lo que viene, porque se le dio el tiempo disponible para que él pensara, analizara, evaluara y se fuera. No se fue, decidió aceptar todo esto, ahora hay que ver qué es lo que va a pasar. Pero de resto, lo más importante es que dos cosas. El primero, que hay demasiadas muertes ya en Venezuela. Desde el día, prácticamente el día siguiente de la elección, hay exageradamente cantidad de muertos. Y ahora lo más importante es que tenemos que ver caer al gobierno. Y eso lo vamos a ver, porque ganamos. Eso es lo más importante. En todos los estados venezolanos salimos adelante, ganamos. Eso es lo más importante. ¿Y hoy han venido acá para así vociferar mal contento hasta aquí en la isla de Aruba? Sí, hoy, mañana, pasado, vamos a estar presentes para demostrar la alegría que tenemos, para demostrar que estamos vivos acá y segundo porque queremos ver caer lo antes posible el gobierno sin más muertos. Y solamente es un rato, no van a quedarse. No, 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 es un rato solamente, es una, era algo, una reunión de una hora no más y ya después suficiente. La policía, las autoridades de Aruba están cooperando con este sentimiento de manifestación. 100%, 100% porque total, lo único que estamos es en la, en la acera y le estamos gritando, nada más. Es lo único que estamos haciendo. ¿Mañana a qué hora se van a convocar acá? Después de las 5 de la tarde. Sero ta awe ora di 5 di tardi por spera tambe ora di e un otro manifestacion di parti di e comunidad venezolano residencia riba nos isla pa expresa nan disgusto pa cu e situacion na nan pais Venezuela. E unico cu nos ta spera y nos ta Nos ta urgi e pueblo venezolano pa no, por favor, no, no, no muda. e situashon ku tin na nos pais bisiña i no trese e problema dje nan aki. Anos ta biba den un komunidat di pas, trankilidat i nos no mester e e problemanan ei. Nos ta komprondé e sentimiento di tur venezolano. Klaro, tin dos grupo, tin esunnan pro gobièrnu, si esei ta demokrasia, bo tin esunnan ku ta pro gobièrnu i bo tin esunnan ku ta kontra gobièrnu. I niun di dos nan opinion no mag pasa riba esun di e otro. I e úniko ku nos komo pais no tin nada nada di aber ku Venezuela ke men nos ta kere ta ta ok pa ekspresá boso mes, pero want'é na un situashon bou kontrol pa nos no haña nos mes ku situashonnan manera nos ta mirando na Caracas, na Maracaibo, na na Valencia, na siudatnan grandi na Venezuela, aki na Aruba. Pasobra si protestá na Aruba mes, un bo hasi nada, pasobra Minister Presidente di Aruba Evelyn Wever Croes no por disidí pa Maduro ke tin ku baha òf no. Ta un situashon ku bosnan mester atendé na kas. A bira dos or di mèrdia nos yega na e parti final di nos informenan pawe. Promé ku mi bai mi ke manda un palabra di pabien awe na nos amiga Zuleika Wever. Awe kumpli un aña mas di bida, ma puntr'é kuanta kai e di sinkuenta i tanto, ke men no ta menshoná e kantidat. Masha masha pabien awe di parti Rodney, di parti e yunan, tur ku ta yama bo pabien i tur bo famianan, bo mama, tur ku ta stima bo masha masha hopi, rumannan etcetera ku ta desea bo hopi aña mas di bida, pero especialmente salud. Mi kontento di tende ku bo ta bek na Aruba, ke men nos lo tin bo mucho mas di serka, tantu den enseñansa pero tambe den Otro actividadnan cu mi a comprende cu bo ta pensando di asumi. A bira dos or mas un minuut, oyente. Danki pa bo sintonia. Nos ta na e parti final pa e djaweps, dia prome di augustus. E invitacion cordial ta pa sintonisa nos mañan merdia, mañan djabièrnè, na e mesun ora y na e mesun emisora. Te mañan. Mientras tanto, Aruba, Bo ke mehorá bo sirkulashon di sanger, funshon inmunológiko, metabolismo i redusí dolor di múskulo i inflamashon? Bo por tin eksperiensia úniko aki den bo kas mes ku Sub-Zero su First Edition Cold Plunge. E ta beginner friendly, bo por set up bo mes i enjoy esaki di biaha. Probechá shen dòler ku delivery gratis inkluí. Anto bo por yama mesora na 564 6956. Esei ta e number di telefon. Abo ta buskando un personal shopper? Awel VCaps ta un kompania nobo. I VCaps Personal Shopper ta un kompania ku ta ofresé su servisionan di shopping personal, delivery i courier services. Servisionan ta pa nos lokalnan pero espesialmente pa nos adultonan mayor. Lokual ta hasi nos diferente ta nos servisio eksepshonal i atenshon pa detayes i nesesidatnan personal di kada kliente. Nos ta ofresé diferente servisio i opshon. Por ehèmpel, hasi kompras, groceries, i entregá esaki te na bo porta di bo hogar. Tambe, entregá artíkulo, produktonan di kompras personalisá. Tambe di kalidat, produktonan di kalidat superior, ku bo por kumpra na un kompania responsabel i konfiabel. Tambe ta posibel pa loke ta servisio di botika. Tur esei nos por hasi pa bo. Yama nos awe! 560 6196 i nos ta kla pa yuda bo. Di bia bo ta bo so na kas, bo ta biba bo so, bo no tin transporte, nos ta hasi tur e shopping pa bo, tres'é te na bo porta di bo kas, hib'é te paden pa bo si bo ke. Tur esei nos por hasi pa bo. Tambe kòrda riba Ecoson. Ecoson t'ei pa bo. Kòrda bon ku Ecoson ta zòrg pa bo haya bo panelnan solar pa asina bo baha bo prijs di koriente ku ta asina karo. Nos ta financia bo e panelnan solar. Nos ta procesa delaster un cos cu tin na DTI, Elmar etc. Esey ta un dolor di cabes grandi cu nos ta kita fo'i bo. Tuma contacto cu nos awe. Tanto panel solar pa bo cas y pa bo negoshi pa bo drop bo prijs di coriente. E cuota cu bo ta paga. Pa e finansiamentu pa kuater, sinku, seis aña ku nos a finansiá bo, ta loke bo ta spar na koriente i despues ku bo kabi paga, bo no ta paga koriente mas. Nos tin un garantia di diesinku aña riba panelnan solar. 699 3770 ta e number di telefon. 699 3770 ta e number di telefon. Kòrda bon ku Dòkter Patrick van der Linde ta un cirujano plástico y reconstructivo. Bo ta buscando un cambio den bo bida cu e yudansa di un experto den cirugia corectivo avansa? No busca mas. Patrick ta aki pa yuda bo alcansa bo metanan pa bo salud. Dòkter Patrick ta un cirujano plástico reconstructivo cu hopi experiencia y por realisa tur tipo di cirugia. Kora bon ku mashinnan moderno, sofistiká pa logra un rekuperashon lihé ku benefisio òf tambe di sikatrisashon chikitu i bunita. Traha un konsulta awe ku Dòkter Patrick van der Linden na 699 0499. Island Finance, abo ta buskando un suma di plaka pa asina bo haya extra cash pa bo materialnan, uniform, buki, computer of loke bo ke, Island Finance tin e suma di plaka aki pa bo. Bishita un di nos branchnan pa nos yuda bo. Kòrda tambe ariba Kooyman ku tin tur material di konstrukshon. Tur material di konstrukshon bo ta haya na Kooyman. Bo ta buskando, bo ke hasi un kambio den bo baño òf bo ke traha un baño, bai na Kooyman bo ta mira e modelonan ku tin traha i bo ta eskohé esun ku abo kier. Esei ta na Kooyman ku ta warda bo di shete or di mainta te ku shete or di anochi djadumingu di nuebe or pa dos or. Smart System Security tin e alarma i e camera de seguridad pa bo cas i pa bo negoshi. Nos tin sistemanan moderno cu nos ta instala na bo cas cu aminda abo mes ta cana cu un remote na bo curpa pa bo primie si bo mira cu presenta algo i e sistema ta activa al e momento e cameranan den bo cas na momento cu abo primie i nan tin un bista ki ta pasando i e patruyanan ta yega mesora. Tur esey ku Smart System Security. 588-4259. Oxi Plus ta e pildo mágiko ku bo ta bebe kuater pa dia i bo bista ta keda stabil, bo sirkulashon di sanger ta keda stabil, bo triglicerides i tambe Bo kolesterol ta keda bou di kontrol, e ta wòrdu prosesá na Aruba dor di fábrika ku ekspertonan i tambe kòrda bon ku Oxi Plus tin un kampaña tambe kaminda bo por partisipá i gana premio. Bai na botika Botika Paradera i Botika Dakota kumpra bo Oxi Plus i haya èkstra sample. Meskos mi kier a bisa bo tambe ku Primito Pest Control ta e raton matadó. Kòrda bon ku nan mes tin bòternan spesial ku bo por usa i bo mes por spuit na bo kas pa kore ku kakalaka, fruminga, raton, djaka etc. Tambe pa bo matanan ku fruminga ta kome nan, nos por yuda bo ku esei tambe. Na unda? Na Primito Pest Control. E restorantan di Wine and Dine ta warda riba bo. E ta warda bo, anto nos ta situá den konsa di pabou bin pariba di Hadicurari, Mumba, breakfast, lunch i dinner. Bo ta pasa na Sopranos, bo ta pasa na Salt and Pepper, Fishes and More, bai na área di hotel. Bin mas pariba, bo ta bai te banda di ke pasa kinan of tambe Surfside Beach Bar, Café de Plaza, tur ta warda bo pa bo saborea un bon kuminda aya na um, un dje kuminda, un dje restaurante di Wine and Dine. Dental Solution ta e klinika dental di mas moderno na Aruba. Bo ke hasi bo djentenan limpi, bo ke shine bo djentenan hasi djente blanko, bo ke pone un implante di djente pasobra bo djente a kibra, anto ta keda mesun ku un djente di bèrdat, bo kou tur kos riba dje, awèl Dental Solution ta ei pa bo. Den temporada di fakansi hiba bo yunan na Dental Solution, pasobra nan ta yuda bo. Nan ta kontrolá e djentenan di bo yunan pasobra e kuido di bo dentadura ta importante pa ora bo bira un adulto. Pasa bishitá nan. Airtec tin bo airco pa bo, nos tin piesa, tur tipo di piesa. Nos ta bende bo wash machine y dryer tambe. Yama nos awe na 583 99 44 y nos ta deliver e airco pa bo caminda cu abo ta. Esey ta Airtec. Apex ta keda na Barcadera. Nan ta bende bo cement empaketá na Aruba, fresco fresco. Nan ta bende bo bloki, pavers, santo y tambe klinkers. Tur cos ta bende pa bo. Yama nos, haci bo pedido, haci bo transfer y nos ta bin deliver tur cos pa bo. Post Aruba NV. Tin un servisio korporativo pa bo kompania. E kompania e ta un servisio korporativo kaminda nos por hasi trabounan di kurir i bouda pa bo. Kòrda riba e-post tambe. Bo por shop online ku e-post. I unda ku bo ta bo por shop online. I unda ku bo ta nos ta bin hiba e kosnan ku bo shop online pa bo. Nos ta hib'é pa bo. Esei ta ku e servisio di post. Yama nos pa mas informashon na 592 0804. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Nan ta warda bo i nan tin number di telefon 586 3388. Bo por bin ku un grupo disfrutá un kumpleaños aya na Blossoms Restaurant. E mesa di teppanyaki ta the best. Ku e kòki nan ta entretené bo. E personal atento ta duna bo e atenshon ku bo meresé. Anto bin ku bo grupo, kome dushi i pasa bon aya na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente. Pa ora bo yega na bo seguro, Tur informashon t'ei i e proseso pa drecha e vehíkulo ta bai mas rápido. Kòrda tambe riba A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin un problema ku bo dak di kas ku ta pasa awa òf bo ta sinti ku e dak ta ronka i biento fuerte por rank'é, yama e dòkternan di dak pa negoshi i pa kas na 741 48 dies i nos ta bin atendé ku bo dak. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa bo tereno i tambe hiba bo container di un lugá pa otro. Atendé ku nos, laga nos yuda bo ku nos servisio di hopi dékada kaba ku e pueblo di Aruba. Office Systems Aruba ta e kas di Sit on This. Sit on This ta un stul di ofisina ku bo por sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. P'esei mes, bishitá nos na Frankrijkstraat, bin sinta den bo stul di Sit on This kómodamente i kumpra e stul pa bo kuida bo lomba trahando oranan largo na bo desk. Tambe mi kier a bisa bo ku nos tin tur kos pa ofisina i nos personal ta amabel pa atendé bo. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, all risk, third part, i tambe si bo switch awor pa Nagico bo ta haya extra deskuento ariba bo no claim, ariba bo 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 seguro. Tambe nos por sigurá bo, duna bo, sigurá bo propiedat, bendé bo seguro di entiero i hopi kos mas. Switch awe pa Nagico. CarQuest ta kaminda ku abo na Piedra Plat pa kumpra bo wiper, bo tapa di wiel di outo, tapijt pa outo, bombio, pito pa outo, oil filter, air filter, fuel filter, azeta, taira, Nos ta kambia pa bo tambe. I tambe nos tin pa bo bateria, etcetera. Nos ta bende verf pa auto. I si bo tin un vehíkulo ku ta pará pasobra bo no por haya piesa na Aruba, nos ta order e piesa pa bo na CarQuest. Fast Ticketing Branch ta e lugá ku abo mester bishitá pa bo kumpra bo ticket pa bo bai di biahe. 583 5353 pa kualke pregunta. Kontakto personal pa si nos bende bo bo ticket i hasi kambionan ku bo ke ora ku bo kier. Tambe kòrda riba Inter Island Express di fast ku tin su mesun avion pa hiba karga di dokumento entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Eco Gas ta bende bo e bòter di gas chikito na tanki flip. i patras di planta di refresco na San Nicolas, bo ta yega na bentana, bo ta paga i ora bo kaba di paga, bo ta sigui un tiki mas i nan mes ta saka e bòter bashí i pone bòter yen pa bo. Esei ta servisio di Ecogas. Kampion Self Service ta kaminda ku abo mester bishitá pa haya bo piská fresku. Bo djampou na mochi ta warda bo awo te ku tres or di atardi. Bai bishitá Kampion pasobra nan ta warda ariba bo. When building is your mission, Kooyman, make the right decision. Kooyman, we got everything you need. Kooyman, open seven days a week. Kooyman, your one-stop destination, from hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman, there's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 78 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá Oxi Plus. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá Oxi Plus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e Oxi Plus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Oxin Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxi Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Lien Sons ta presenta Kid Fest 2024. Tur esaki lo bai tuma lugar djasabra 3 di augustus ku hopi aktividat manera karusel, playground, dino jump, personahe di Disney, weganan ku hopi premio. Tur kos ta kuminsá pa nuebe or di mainta te ku sinku or di atardi den parking lot di Lien Sons. Bin ku henter famia i gosa den Kid Fest 2024. Entrada ta gratis! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Laga nos duna bo famia e komodidat ku nan meresé ku nos korchonnan. Diesocho luna sin interes ku Crown!